ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardest Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. Faatalofa i le tatou atunuu i lenei foi aso fou, talatau logologo usi maia lau faafofoga. O lea ua silasila le Malo e faamalosia pulega a matai alii ma faipule o nuu ma afioaga i le teuteu ai o le Tulafono o Pulega o Nuu po o le Village Fono Act i le fuafuaga e uunaia pulega lelei e taofia ai gaoioiga solitulafono ua faaaoga ai fualaau faasaina. O le uluai feiloaiga a le Taitai o le Malo ma Minisita o lana Kapeneta ma sui o nuu ma sui tamaitai o afioaga na faailoa ai lea fuafuaga ma le tuualalo e taua le galulue faatasi o pulega alii ma faipule ma le Malo i le tetee atu lea o fualaau faasaina. Ou te tatalo atu i le tulaga lea ua oo i ai le atunuu i le taimi lenei, fualaau faasaina. Ua tapena le Malo e toe tapena le Tulafono o Nuu ma Itumalo, Village Fono Act, e matua faamalosi le Tulafono, le pule mamalu a alii ma faipule, tapena le tetee atu le mea lea ua amata ona ulufale le taulaga i Apia, e mataga, e auleaga, e le lelei. Vaiaso lea na tea nei pe 7 pe 8 osofaiga a leoleo, e matautia mea na maua. Ae maua atu fale o i latou e i ai ma tamaiti ma tinā laiti. O se faafitauli le lelei mo le tatou atunuu. Ma ou te le o toe alo foi lau tautala ia i latou le mafaufau lenei e sue a latou tupe i le toto o le atunuu. This is blood money. Afai tatou te alolofa i le atunuu ma outou alo ma outou fanau, lea ua outou vaai i ai, ua sosolo atu fualaau faasaina i totonu o aoga. Ma ua matua faaletonu le lipoti la na aumai tai le Ofisa o Faamasinoga, e 1200 le 1300 tagata ua faaletonu mafaufau. Paia e ma le mamalu maualuga o sui o nuu ma sui tinā, tele lo outou leo ou te talosaga atu ai i outou alofagia le faamoemoe lenei. Maua tala atu ananafi le aisa e mai e 6 i le 7 miliona lona tau. Maua mai isi mea le malae vaalele, ova foi ma le miliona lona tau. O ai le afu lea saili ai mea nei? O outou, fanau, le atunuu, o lo o fai ai le le mafaufau nei o latou nei. Ua uma ona ave lau faatonuga malosi i leoleo, taloka mai tagata nei. Aisea? Ua latou tafili saunoa i le atunuu ua le malu Samoa i le mea lea tatou te alu ai. Talosia, e le i sosolo atu i outou nuu ma outou afioaga. O le tala faatau Apia ia ua tele le masofa. Aisea? Ua pule saoloto le tulaga o lea e taumafai i le taimi lenei. A o le puipuiga ma le vaaiga ma le tilotilo i le alualu mamao mo le pulega o le nuu ma afioaga, o le tatalo lena a le tatou faigamalo. Se vaega o le saunoaga a le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, i le feiloaiga ma sui o nuu ma sui tamaitai o nuu ma afioaga. O lea feiloaiga na fofola ai foi ma nisi o fuafuaga a le Malo mo le atinae o nuu ma itumalo e ala lea i le poloketi o le miliona tala. O le lagolago o Samoa i taumafaiga uma o lo o faatino e atunuu ma faalapotopotoga eseese i le lalolagi e faaaoga malosiaga faafouina i le naunautaiga e faasaoina le lalolagi mai suiga tetele o le tau, ua amata faaaoga ai se tasi o auala o felauaiga o vaa alia ia e ola i le eletise, ae le faaaogaina ai penisini ma suauu. O feoaiga i le motu o Manono ua faaaoga ai vaa alia e 5 e ola i le eletise na fausia i se fesoasoani a le Malo o Iapani i lagolago i ai ma nisi o auaunaga a Malo Aufaatasi e pei o le UNDP. O malaga i aso uma i le motu o Manono e pei ona silafia o lo o tele na faaaoga ai alia e ola i suauu ma penisini, ae o le taimi nei ua faaaoga alia fou e ola i le eletise. O nei vaa eletise o le a fesoasoani mo auala felauaiga i tatou motu. Faaleleia le saogalemu o felauaiga, aemaise faamalosia faatinoina ma le faaaogaina tetee atu ia malosiaga mamā tetee atu ai suiga o le tau. O lenei poloketi o le a avea foi ma faataitaiga mo nisi galuega faapenei i le agai atu i le lumanai mo Samoa ma le Pasefika. E i ai le talitonuga i lenei aso pei ona saunoa le tama faifeau, tatou fusifusi ma momoli le taulaga i le Atua ona o lana meaalofa e tele. Momoli ai le agaga faafetai ia, i le Malo o Iapani, tauala atu i le Afioga i le Ambassador o le Malo o Iapani i Samoa nei. Faafetai i le UNDP ma i latou o lo o fesoasoani aua le faatinoina. Faafetai i tatou paaga uma o e sa fitaituga aua lenei galuega. Tele lona taua, aemaise ai faafetai i Matagaluega a le Malo galulue soosoo-tauau aua le atinaeina o si o tatou atunuu. O le upu lava e masani ai, e leai lava se tautua e le tauia. I lenei la afiafi ma le faamoemoe, ou te faapea atu ai, ua tatala aloaia nei le faaaogaina o a tatou e-Alias aua le tatou motu i Manono nei. Ma le agaga faaaloalo. Se vaega o le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia ma le Minisita o Galuega Tetele, le Afioga a Toelupe Maui Autele Poumulinuku Onesemo, i le sauniga na amata faaaoga ai alia e 5 e ola i le eletise, aua malaga i le motu o Manono. E 5 eka le tele o le fanua ma le faletalimalo o lo o i ai le Orator Hotel i Ululoloa. O lea ua faailoa lautele le faatauese atu e le Faletupe o Atinae a le Malo o Samoa. E $8,830,000 le tau o lo o faailoa e le Faletupe o Atinae o lo o fia faatau atu ai lea pisinisi tau faletalimalo. E mafua ona o nonogatupe na faia a le pisinisi i lea faletupe ua le lelei lona toe faaolaina. Ua faatino foi lea gaoioiga a le Faletupe o Atinae i se isi faletalimalo le Tradition Resort, ae le o faailoaina e le faletupe pe fia o lo o faatau ai. O le aso Tofi o le vaiaso nei i le potu faamasino numera 4 o le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu, o le a faia ai le faatautui mo ia faletalimalo ma isi eleele umia saoloto o lo o i Lalonea ma Ululoloa. O le tausaga 2019, sa lipotia ai se fuafuaga a lea faletupe e faatau atu ia pisinisi ma nisi o faletalimalo se lua e mafua lava o nonogatupe ua faigata ona toe totogi. Peitai e i ai se isi fetuunaiga a le faigamalo sa i ai i lea vaitau ma ia pisinisi ma toe taofi ai le faatauese e mafua ona o aafiaga o le tamaoaiga o le atunuu i le faamai Koviti-19 ma le pepesi o le faamai misela. O lea ua oo mai i le masina faaiu o lenei tausaga 2025, ua faataunuu le manao o le Faletupe o Atinae o se tasi o auaunaga a le Malo o lo o avanoa ai pisinisi faapea tagata lautele ona talosaga i nonogatupe aua le faatinoina o atinae tau pisinisi e aofia ai ma faatoaga ma faigafaiva. O le aso Lua o lenei vaiaso ua tauaofia ai le Paeaiga Faa-Palemene Lona 18 mo lana fonotaga e faaiu ai lenei tausaga, e pei ona sa tolopo mai ai i le masina o Oketopa ina ua pasia le Tala Autu o le Tupe. O taualumaga faaiu o le Fono Aoao Faitulafono o lenei tausaga 2025, na amata i le mafutaga tatalo na faia i le 5 i le vaveao o le aso Lua, a o lumanai ai lana fonotaga masani i le 8:30 i le taeao. E i ai nisi o Tulafono Tau Faaofi o le a tuuina atu i le tauaofiaga mulimuli a le Palemene, a o le i tolopo mo aso malolo o le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Feiloai a taeao, soifua. Lau tauafoga le malu o le atunuu, le auina atu mulimuli o tatou tala e pei ona faafofoga i le aso i le tautua mai o Tagavaia e TPL Tagavaia, agalelei mai le matai. Momoli atu lo outou soifua o le tatou ola i le aso a taeao, se faaopoopoga o tala mai si o tatou atunuu i Samoa. Se vaega tala le tau, ia ua au polokalame faagasolo agai atu i le ogatotonu o le vaiaso, o lo o tumau le numera faamauina Aukilani 25 le maualuga o lo o i ai, savili agi mai Saute Sisifo, pau foi i Timuga, Auaoa 15 lona malu le po. Ma vaai atu le aso a taeao logatonu le vaiaso fai mai e lelei le tau ae auaoa foi pau nai Timuga, 20 le vela faamauina. Mo a taeao le salulu, 14 lona malu le po. Uiga foi na o le tau e aliali mai le Aso Tofi, e oo atu ai i le Aso Faraile auaoa, pei ona le auaoa silafia le mamalu o le tatou atunuu lapataia foi ni timuga. Ia, taimi o i luma, a o tatou agai atu i faaiuga foi o lenei tausaga, auaoa pau foi timuga o le taeao le Aso Tofi ma le Aso Faraile. 21 le vela faamauina i le Aso Tofi, 22 le vela faamauina i le Aso Faraile. Malu le afiafi o le Aso Tofi 16, le malu le afiafi o le Aso Faraile 17. Faatalofa i si o tatou atunuu. Samoa lau 10 minute o tea i le 7 i Samoa. Faatalofa atu le agaga faaaloalo, maua mai le tautua a le Radio Samoa aemaise o matou tagata. Ia, taumafai atu i atunuu e mamao o lo o pau timuga auaoa faasoloatoa lo tatou atunuu. O le vela faamauina mai Samoa, 29 le maualuga o lo o i ai ma lona malu i le afiafi 25. Manatua e lau tatalo, valavala ia i Nofa. Ia, talitonu lava tatou te feiloai i talosaga. Savaiga i Apunofa atoa o lo o faamalumalu e leai se timo pau auaoa, pei ia o le galu e faafua e le fati, ioe, e oo mai i Albany. Savaiga foi lena i Waikato, Rotorua, Taranaki, Manawatu o lo o pau timuga, o lo o auaoa foi savaiga foi lena i Bay Plenty, Faasolo atu i King Country, Gisborne, Mox Bay, Laumua, Wellington, o lo o pau timuga, auaoa, Wairarapa, Palmerston North, Napier ma Hastings, Tauranga ma nisi vaega o nuu tu tuaoi. Seia paia lava le pito i lalo i South Island, Christchurch ma ona nuu tu tuaoi ma le Crusader tapena atu mo le tausaga fou. O lena. Savaiga na i tala le tau. Ia, aua lava o polokalame faagasolo ma nisi vaega o nuu tu tuaoi, aemaise lava si o tatou atunuu e pele i o outou finagalo. Taimi tulai mai lea ua 12 minute o tea i le itula e 7 le tautua a le Radio Samoa 15 9 3 a mo. Faafofoga maia le tatou polokalame o le Alagaupu tapenaina e le fetalaiga ia Tuipea. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. O le tagi a le pumate. Faapea le tala, e i ai se ulugalii e igoa o Manumea le igoa o le tamaloa, a o Tiatala le igoa o le fafine. E toatolu le la fanau, o le tama e igoa ia Pu, o le teine e igoa ia Sinamoevale, ia ma le isi teine e igoa ia Sinamoemafaufau. O le i le tasi aso faapea le tama i lona atalii, Pu, ia sau na nonofo atu ma si ou tei o Sinamoevale i le fale seia matou o i le faatoaga. Ia, ua ataata nei ia le tagata lea o Pu, ua taunuu le mea ua leva ona folifoli i ai. O le manao o le alii lea o Pu, e manao e fasioti ia le teine lea, ae ai lona fatu se i tulou le faafofogaaga a le atunuu. Na faapena lava lea ona fai. Fai atu Pu i le teine, alu e fai se meaai, ae musu le teine, ia fasioti loa e Pu, ia ona faataunuu lea o le tulaga lena. E foi mai la le ulugalii, ua leai sia la tama teine ua oti. Ua toe nei o le ulugalii ma le isi teine, a ua sola le ula lenei o Pu nofo i le sami. Se tasi aso na alu atu ai le isi teine o le fanau a le ulugalii lenei e alu atu foi e taele i le sami. Osofaia ai foi e Pu, ia ona faapena foi lea ona maliu ai. Faanoanoa tele le matua ua leai sia la fanau. Ona nonofo lea i se tasi aso ona toe fanau lea o le tinā lenei, o le alualu toto. Faapea le tala na tuu le alualu toto nei i luma o le maa o le fale o le aiga lenei e latalata i le pa e igoa o le pa o Fualaga. Ia, le tasi po masina, nofonofo le ulugalii ma tilotilo pea i le maa lenei, ua te'i le vaai atu i le tuneva o le po, ua saofafai mai ai tamaitai e toalua lalelei a. Ua oso le fefefe o le ulugalii, ia ae te i ua faapea mai tamaitai, aua e te lua popole. O maua, ia o le a ma galulue e laveai oulua mai le tagata amioleaga lenei o Pu. Ia, o le manaoga o teine nei na fai i o la matua, faamolemole e mafai ona lua tā mai le fau, ona sae lea, ona oulua fetagofi lea e fili ai so ma upega fagota ma te fia o e fagogota, tausi ai lo tatou aiga. Na faapena ona fai ma fili le upega. Sii lea o le upega o teine lenei, mau le i'a, tele naunau i'a na lau i lena aso. Tausi le aiga ma fiafia. Manatua, o lea lava e mafaufau teine i le tagata lenei o Pu. Ona toe alu lea o le upega o teine i le isi taeao, ua i ai lo la talitonuga e le mafai ona le osofaia laua e Pu. Na taunuu lava. Ua taeele teine ma ua tatao lo la upega, ua latalata atu Pu e osofai tamaitai, ona feausi lea o tamaitai ina ia mulimuli atu Pu ia maua e le mea o lo o tatao ai le upega, ia na maua taitaia ai lava si alii na noatia uma ona lima ma ona vae i le upega a tamaitai, ona toso lea, a ua tagi le alii o Pu. Faalogo atu matua o tagi lava le tagata. Na fesili atu lea o matua i le la fanau teine, o ai ea lena e tagi? Fai mai le tali a le tamaitai, o le tagi a le pū mate. O le upu e faapea, ua faauiga e le teine le tama o Pū ua mate. O lona uiga, e tagi fua a ua mate. O le iuga lea o le tagata faufauleaga. Ia, o le agaga o le upu ia e tatau ona malamalama gofie. Aua e te faufauleaga i se mea. Ma aua foi e te fai mea leaga. Aua leaga e a tatou matamata i so o se ata tifaga manaia i aso nei, e malo malo lava le sifi fai mea leaga i le amataga, a o ia lava e mautinoa e oti i le iuga o le ata. E faapena le natura o le soifuaga lenei tatou te i ai. Silasila lelei, le isi taimi vaai pe le maua oe i le soifuaga lena, e te toe tagi fua ma salamo a ua e iloa lava ua leai se aoga ua tuai. Tagi a le pū mate. Ia manuia lau faasausauga Samoa. Ia tatou faamalosi faasaga ia Iesu, Lo tatou tupu moni, le tupu moni e tonu ai. Lo tatou tupu moni e tonu ai. Tonu ai tatou o lana afioga se i tosi e ai. Ua faapea mai, ua faapea mai o lana ua fetalai mai ua ia te au, le pule, le pule au, ia te au, le pule au, le pule au. I lenei lalolagi, le pule au, pule au, i le lalolagi atoa ma luga, luga lenei. O atu ina, o atu ia tagata, tatai ma folafola pea, tala e ola ai, o le tala e ola ai. Ia vave outou uma tulai ia. Ia malulu e tele ua lata mai le po. Lata mai le po. Tatou te au faatasi le tete. Ia tatou faamalolosi silafogomalie o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa mai le afioaga o Fagaitua. Tatou vii ma faamanu ma faafetai i Lona alofa e aʻu a gagaifo le la o lenei aso ma le faamoemoe a ua liitia mea uma i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Pea lava sa fetaloloa'i ai le malu o le tatou atunuu i lenei aso i le ulufafo ma le ulufale, le atoa o le atunuu i lau tapuaiga i tuasinasina, ia, aemaise foi mai lava i mauga maualuga e paia se oo aupito itiiti i le aufaigaluega totofi a le Atua, o lava nai alo ma fanau, lea ua tonu ua maea foi nisi o aoaoga, ia aemaise foi o taumafaiga a alo ma fanau. Ia talitonu la le faamoemoe o lo o maualuga le agalelei o le Alii e oo mai i lenei itula afiafi, ua foi ona vaai i le pau o timuga, ia le alofa o le Alii o lo o malutia ai le mamalu o le tatou atunuu, ia ma le tatou folauga o lea ua vaavaai atu i le tauafiafi lava o lenei foi tausaga 2025, o lea ua tatou i ai i le afiafi o le aso Lua 16 Tesema 2025. Ia ae faamoemoe pea i lo outou faatuatua, tatou faatuatua i le alofa o le Atua, taunuu ai le tatou folauga faaiu i vaiaso o totoe o lenei tausaga 2025. Ia agalelei le Alii, ia, ma tatou taunuu atu i ai i le aso o lo o tulimatai le taua o le aso e faamanatu ai le soifua mai le Tupu o Tupu, le Alii o Alii, o le pepe o le Kerisimasi lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, o le na saili ia i tatou na le iloa. O le faamanatu ma le faamalosi le auauna, tulimatai le ala o soifua mai ai le Tupu o Tupu, o le oso na o tatou mo le tausaga fou. Ae manuia lau faasauga i lenei afiafi, faafetai, malo ia latou sa fitaituga i feau ma galuega, nisi ua agai atu i feau ma galuega, ia aua le faaaogaina le telefoni, taua le alualu le mua le i pasia moli, taga'i malamalama i faailo i luga o le auala, leai lava se isi i luga o le Tulafono. Ae manuia lava lenei afiafi ma le faasauga o le malu o le tatou atunuu i le faatasi mai. Aua ne i galo, ta le itula e 8 o le tatou polokalame e masani ai o le vaofilifili nai minute e faagasolo atu po o tatou aso soifua, nisi o faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i ekalesia ma nuu, ia, agai atu i le 8 o le vaofilifili, afa le 9, polokalame a Rete o le Ola, tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono Makafi. Ia, e malo lava le folau i le mamalu o le tatou atunuu, o atunuu e mamao, ia, o folau ma faatalofa atu, valavala i nofoaga. Ia, e le fesiligia le laugatasia o i tatou i faamanuiaga aemaise o le soifua tului. Lo outou soifua laulelei tino sili le agaga manatu mai foi lenei atunuu matou i ai. Ia, e talitonu lava o laina tutusa i tatou i aao alofa o le Alii. Lea lava ua faataumuaava atu ai lo tatou sa i toe vaiaso o toe aso o lenei tausaga 2025. Manuia le tatou folauga ma faamoemoega o tapenaga a le aufaigaluega paia a le Atua, so o se Ekalesia, aemaise lava e le o po silafia ia lenei vaitau o le tausaga ua faaiu ai sauniga a lotu ma tulaga faapena. E i ai pea le filemu o le Alii ma tatou maua le malosi faataunuuina ai fuafuaga uma, polokalame faagasolo e Ekalesia, afioaga ma alaalafaga, ia aemaise foi Samoa na lua le atu Pasefika ma atunuu e mamao pea lava o nofia i ai o tatou tagatanuu. Ia, tauau pea faatasi i tatou le sa e tasi e tautai e Iesu le tatou sa, ia ma taunuu lava i le manuia, maua se tausaga fou i le filemu o lo tatou Atua. Talofa atu Nato, Leiatau o le Sa, Solau, malo lava ma i latou uma lava, misi aku luga o le api a foliga ma luga o le YouTube channel. Alofa tele atu. Kiki atu le tatou mosika. E moni tele le upu le momoe manu ae sau mala e atiae. Ah, talitonu lena ua nofo pale tatou ia ma le faalavelave lea na tupu mai i Australia, Bondi Beach. Ah, oka oka, sorry. E nofonofo foi lele ma mafaufau le vaavaai atu. Oh, e le iloa po o le a ituaiga faamatala e faamatala ai, na foi na maimoa i le malu o le atunuu. Ae fai mai o le faamoemoe lea o tagata Isaraelu, community a Isaraelu, e masani ona faataunuuina e 8 aso e faataunuuina ai. I ina i Bondi Beach i Sydney, Australia, 8 aso e faataunuuina ai i tausaga uma, tausaga uma. O le upu foi lele, e o e faalele a o e matau, a e feala feala o a mea e tutupu mai. O le isi tagata la e taamilomilo lava, e taamilomilo lava, e faufau ni au, na o le Atua e silafia mea uma. A, e le oo lava le silafia o le tagata i tala atu o le uo lena e te saofai i totonu, pe po o lau saofai i totonu o le potu lea. Ou te le iloa po o le a le mea lea e tupu atu i tala atu o le uo lea seiloga ua ou saili i ai. A. Ae fai mai la, o le va lea o Isaraelu ma Palesitina e tau lava, e oo i atunuu uma o le lalolagi o lea e i ai le va lea. Ae mataala foi i ai tatou. Ia lea fai mai e 8 aso ua le uma le aso, ae maimoa mai taga i ai, e matuai le fia vaai ia i ai. Ua pei foi lele o le tagata lea na tutu i luga o le auala laupapa tamaloa lea e 50 tausaga ma lona atalii lea e 24 tausaga. Ia la ua maliu le tama, ae le faapea la e maliu toe tutu mai tagata ia ua fia tagata na maliu, 16 latou maliliu ia ma le teineitiiti e 10 tausaga, 40 o lo o manunua. Ia ma le alii lea le atalii o le tamaloa lea e 24 tausaga lea e tau faaola mai. O le mea foi lea, e lapataia ai foi tatou foi ia e feoai nei i Niu Sila ma feaveai fua foi ia o Isaraelu, na e i ai tagata e matau mea, e matau mea. E i ai foi la tagata against le itu lea. Pei foi lele e pei lava o lau tala lea e fai atu soo, e tatalo tatou ae mataala, taumafai e mafaufau filemu po o a ala e saogalemu ai le tatou savaliga. Ia ua le fai mai o le va lea, so o se atunuu e faataunuuina ai, o lo o i ai foi tagata i le itu lea o Palesitina. Pei foi la o le mea lea ua leva ona faufau e lenei tagata. Ma nisi, fai mai e i ai ma isi tagata lea e i tua atu e le i oo mai i le tapenaga a le tama lea ma le atalii lea ma nisi tagata o le itu lea, keke'e atu i le mea lea e faagasolo le 8 aso i le latou mafutaga lea, a o lea ua le uma. Oka oka, maligi loimata. Ua toe fia tautala i ai foi lele ona o le, ina ua luitauina ai tatou. Ia aua o tatou e tele faalapotopotoga, e moni lava tatou te faatuatua i le Atua e saogalemu ai le tatou folauga, ae mataala ai tatou. Lea e aumai le warning foi lele mo atunuu uma, e mataala po o fea lava e i ai, e i ai lava tagata e faaletonu e faufau se mea o la e tiga ai. A oo la ina tupu, ia o le mea lea e tupu. A, lea ua taunuu lava le mea na faufau e nei tagata ua leva. E le se mea na tupu ananafi amata nei loa, o loa nei faataunuu. Leai ua leva ona vaavaai pea, e o maimoa, ave latou o i maimoaga a le community lea a Isaraelu e faataunuuina i i Bondi Beach. 8 aso e faataunuuina ai i le taimi lea e lata ai le Kerisimasi. Ia lea la kailoga pe le toe e le toe faataunuuina aua o lea ua lamatia ai foi le soifua. Luitauina ai tatou i atunuu o lo o tatou nofoai ai ma tatou nofo ai. O le wake up call lea a tatou. Ioe, aua o tatou e fiafia e ave, e moni lava e ave a tatou fua, ia ma isi fua, a o la e fai mai, ia, taatia pea fua a Isaraelu, aua tou te o ma feaveai le auala na nai tagata na e ua ia fua a Isaraelu e against ai. Ah. 16 maliliu, faamaise le agaga o le Alii. Ia aemaise foi si afafine le 10 tausaga, ai matua e le faigofie. Tagisi, fao i luga o latou tagata oti, tulou, talofa e. Ia ae 40 o lo o manunua, faamaise le agaga o le Alii. Maua pea i tatou le mataala, filemu o le Alii, tatou te folau atu ai vaiaso faaiu o lenei tausaga. Radio Samoa. 105.3 Samoa. Everybody sing yeah, everybody sing yeah, oh. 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 Se aua le me ai me mai fapaleni le o koe au mai musika ngai ka mai ki vai fai la mu mai o musika o ka fe e e la mai ai uso ma tine la o ori. Se aua le me ai me mai fapaleni le o koe au mai musika ngai ka mai ki vai fai la mu mai o musika o ka fe e e la mai ai uso ma tine la o ori. O e ke la nei e gase au e fefe kai e piko vale vale vakasi i lau tavale Matamoro o oe i lou fale. O e ke la nei e gase au e fefe kai e piko vale vale vakasi i lau tavale Matamoro o oe i lou fale. Se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Se aua le me ai lue mai fapaleni le ua koe au mai musika ngai ka mai ki vai fai la mu mai o musika o ka fe e e la mai ai uso ma tine la o ori. Se aua le me ai lue mai fapaleni le ua koe au mai musika ngai ka mai ki vai fai la mu mai o musika o ka fe e e la mai ai uso ma tine la o ori. Se lau tupulaga se va mai faatama mai au fau e puupuu ai lou olaga vai musika ia tatamana i tama e lou fiafia e lou ai vale ata. Se lau tupulaga se va mai faatama mai au fau e puupuu ai lou olaga vai musika ia tatamana i tama e lou fiafia e lou ai vale ata. Se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Se aua le me ai lue mai fapaleni le ua koe au mai musika ngai ka mai ki vai fai la mu mai o musika o ka fe e e la mai ai uso ma tine la o ori. Iva lelei ma vaai ou maka o lele ua laulaua tagata ma masaasao ma taoa. Ko le sui mai gise au kaga o masese mai luga o le foloa ae faafu lou ave Samoa. I le lau tino masomasoa ko kukegeke gasi o fei mai mala sele o ai lau igoa. Nei mai i lau piko ka o kaigu lau fale Samoa o le a faasiva i le makafaga ma liuliu ai la siga vaemoa o le kakafaoga e po akoa. Pau o le mea ia e mautinoa Tulafono ka maloloa e makuai sa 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 nei ao mai lau kalagoa. Lue mai se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Lue mai se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Se aua le me ai lue mai fapaleni le ua koe au mai musika ngai ka mai ki vai fai la mu mai o musika o ka fe e e la mai ai uso ma tine la o ori. Se aua le me ai lue mai fapaleni le ua koe au mai musika ngai ka mai ki vai fai la mu mai o musika o ka fe e e la mai ai uso ma tine. Talofa Samoa, o au lenei o Kasufutialu, aua le suia le gila ua le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a. 26 minute ona tāna le itula e 8, tāna 8. Tatou see atu i le polokalame o le vao filifili ana ou tala le tatou laina o aso soifua le malu o le tatou atunuu. 377 1593 le numera valaau mai ai le tatou email on the air at radiosamoa.co.nz. Ia ma le api o foliga luga le YouTube channel maua le lau avanoa tatou laina ma le agaga faaaloalo. This is your celebration. We can celebration. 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 Na avanoa le tatou laina se i vaavaai po o i ai se tatou imeli, api o foliga, YouTube channel, ia le iloa pese loa tatou. Ah. Celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Faamagaia o le afiafi. Avea le faatauvaa o le auauna, fai ma fofoga faaleo o le Pulega le Radio Samoa, 1593 Amo, faamanuia o aso soifua le malu o le tatou atunuu, tama, tinā, o uso, matua faafeagaiga, o lava nai fanau iti, o outou uma lava na faamanuia outou aso soifua i le aso, ia agalelei lo tatou Atua, toe faaopoopo nisi tausaga se tele soifua ma ola ai, tatou manatua pea, ia avea pea i tatou e faia lona finagalo. Manuia tele outou aso soifua. Sifogo malie o le Mapu Tiga Band Wayne ma le vaega, ioe, fia tau o Aselosa, aua le meaalofa o lou aso soifua. E pei o le afi ua le matinea Ou nei lagona ma nei mafaufauga Lou naunau atu se mea a faigata Fia tauina se rosa ma tufu i lou lima O lou alofa lena. E pei o le afi ua le matinea Ou nei lagona ma nei mafaufauga Lou naunau atu se mea a faigata Fia tauina se rosa ma tufu i lou lima O lou alofa lena. Tauiviga ma mea fita o le olaga Fesouaina. E pei o peau o le vasa, peau o le vasa. Tuʻina lauga, oh, i le vaaiga o mata, vaaiga o mata. Lo'u au e, o mai so faatuatuaga. E pei o le afi, ua le matine ai. Ou nei lagona, ma nei mafaufauga. Lo'u naunau atu, se mea a faigata. Ia tauina se rosa, ma tufu i lou lima. O lo'u alofa lena. Le mafutaga ei motu fai asola. Faaluma ita leai se saolotoga. Ou foliga o se sulu i le pogisa. A o lau upu o se rosa e le mamae i le la. E pei o le afi ua le matine ai. Ou nei lagona ma nei mafaufauga. Lo'u naunau atu se mea a faigata. Ia tauina se rosa ma tufu i lou lima. O lo'u alofa lena. E pei o le afi ua le matine ai. Ou nei lagona ma nei mafaufauga. Lo'u naunau atu se mea a faigata. Ia tauina se rosa ma tufu i lou lima. O lo'u alofa lena. E pei o le afi ua le matine ai. Ou nei lagona ma nei mafaufauga. Lo'u naunau atu se mea a faigata. Ia tauina se rosa ma tufu i lou lima. O lo'u alofa lena. Taimi tulai mai lea ua 17 minute ona taea lea o le itula e 8. Tana malu le tatou polokalame le vao pilipili a o nisi faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga, ekalesia ma nuu mai lau faafofoga Samoa. Taamilosaga le kirikiti o le PIMCA 2026 e valaau atu i mafutaga nuu ekalesia so o se au kirikiti e fia auai. Taamilosaga le PIMCA 2026. O le a faia le tatou uluai fonotaga i le nofoaga masani ua silafia, Ngāti Park i Otara, le Aso Lulu le aso 17 o Tesema 2025 afa o le 6 i le afiafi. O le afiafi foi lea o le a faailoa ai ma le aso e amatalia ai le tatou taamilosaga mai nisi o vaega uma ia aua lo outou nofo silafia. E uiga i le taamilosaga a le PIMCA 2026, faamolemole manatua mai lau resitala. Mo nisi faafesili, e lelei le faafesootai o Lilio Nancy Palelei, 021 023 091449, 021 023 091449, po o le Susuga ia Vui Petelo Stowers, 027 383 6642, 027 383 6642. Faafetai le Susuga ia Sola Sa'u Tafeaga o le Taitaifono a le Auckland Pacific Kirikiti Association. Agaia, vave alu i e taeao a Puleogo. Le isi tatou faasilasilaga e te malaga i Samoa i aso fiafia. Fai mai, aua e te alu ma ave le misela. E lelei le puipui e pele iā oe ia ma le tou pitonuu ia mai faamai matautia e ala i le faamautinoa o le faia o au tui puipui e se le manaia a o le tuualalo ina ia mataala ai tatou. Ae te le i malaga ma alu ma ave lau pepa tui o lena. Ioe, ae lelei le asiasi ane i le info.health.nz ia book a vaccine pe talanoa ane i se tasi o fale talavai lata ane ae te le i afio i lou malo. Ua ese le manaia. Faafetai mo le soifua maloloina. Oh, e le o momoe, ae lava e tau logologo mai. Ina o tatou ia. O lena. O le galo sau lomiga o le tusi o le soga, faatasi ai ma le lomiga o le Vaofilifili mo sau meaalofa o le Kerisimasi. E maua ai faalupega o Samoa Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu, o le matafaioi o le matai, faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, maliu. Le usiusiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana o faaaloaloga. $70 le tau ua i ai mo le silafia e le atunuu. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa, 3643 Hopewell Avenue i Manukau City e maua ai. Mo nisi faamatalaga e lelei lou valaau i le tatou ofisa i lau fofoga fiafia i le 09 262 1593 le numera. 09 262 1593 le numera. Pe tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz fai sau oka e oo atu ai i lou maota. Samoa e ua lata mai le aso faamanatu o le Mesia, ia tatou olioli ma fiafia i ai. O le tauvaga le Radio Samoa mo lenei tausaga, faasoa le agaga moni o le Kerisimasi, manaia. Faasoa mai i au lava upu le agaga o le Kerisimasi, pe usu sau pese, pe fai sau solo, pule lava oe. Poe mai sau video ma lafo mai le radiosamoa.co.nz forward slash Kerisimasi. E mafai foi ona e vili mai i le taimi e faatulagaina o polokalame taitasi. Ia, e maua ai foi lou avanoa e te agavaa ai i le tatou sei. Faasoa le agaga moni o le Kerisimasi, talia lau video mai le 8 o Tesema, faagata i le 19 o Tesema. O le a faataunuuina le sei i le aso 19 i le polokalame o le malu o le taeao, tatou faasoa le agaga o le moni o le Kerisimasi. Ia manuia le Kerisimasi ma le Pulega ma le aufaigaluega a le Radio Samoa. Ua lagolagoina le faamoemoega a le All Dangers, telefoni 09 277 22 33, 09 277 22 33 ma le agaga faaaloalo. Mafutaga le afioaga Vao. Mo taulaga soifua faapea alo ma fanau i le Matagaluega Metisi a Vao o lo o i Niu Sila nei, e valaau atu ma le faaaloalo i lo outou paia ma lo outou mamalu. O le a faataunuuina lava le tatou faatasiga i le Aso Toonai o le vaiaso nei, 20 o Tesema 2025, i le Hall Ekalesia Metisi i Manukau, 54 Trevor Hoskin Drive i Wiri, 10 i le taeao. E mo nisi faamatalaga, talanoa le 0922 1611, o le 0922 1611. Faamanatu atu mea auā ua uma ona tatou talanoaina, tatou feiloai i le aso taupoina i le alofa ma le agalelei o le Atua ma le faaaloalo o le susuga i le faafeagaiga ia Gatai Masau, susuga i le faafeagaiga ia Falefa Maee, susuga i le faafeagaiga ia Samuelu Amosa Lene ma le faaaloalo. Mai se tatou faasilasilaga ma le fiaga o Vaiee Safata i le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai. E faasilasila atu ai le mafutaga a alo ma tamafanau o lenei nuu o Vaiee Safata e faapea, o le a faia le tatou mafutaga faaiu o lenei tausaga i le Aso Toonai 20 Tesema 2025 i le itula e 12 i le aoauli, faia i le laoa o Lutu Magamau i le tuatusi ua silafia, numera 4 Lynette Place i Magele. Valaau atu ma le faaaloalo i alo ma tamafanau si o matou nuu e Vaiee i Aukilani nei e afifio mai. Tatou fiafia faatasi i le faaiuina o galuega fai o lenei tausaga, aumai nai o outou aiga. Fanau tatou fiafia i le aso, talosia ia i le alofa tatou Atua aulia atu pe tusa ai ma le finagalo o le Atua. Mo nisi faamatalaga, faamolemole faafesootai mai le Taitaifono, numera 021 109 5228, 021 109 5228. Faafetai o le laulauafono o le mafutaga le afioaga o Vaiee i Aukilani. Samoa le atunuu pele le asa faiva e asa ma se maumau. Ala lava sa mafai ia e pisi lava le sami. Upu e fale e poto le tautai se lana tuiama, faamagalo le auauna, silafia atili o nisi o tulaga agai i luma, aemaise foi le aulia o le tausaga fou, tatou faasilasilaga. Talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa le 09 262 1593 le numera, 09 262 1593 le numera, ia ma nisi foi o tulaga o faasilasilaga ua silafia e le mamalu o le tatou atunuu, ae mai le Pulega le Radio Samoa ma lo matou fātauvaa momoli atu ai le faafetai tele le lagolago mai lenei tausaga atoa o le a faaiuina faamanuia le Alii i tatou folauga i aso faaiu o lenei tausaga. Are you and your whānau fully immunised against measles? Measles is serious. It spreads fast and can cause severe illness. Your best protection is 2 doses of the measles vaccine. So, now's the time to check if you and your whānau have received both doses. If you haven't, it's not too late to catch up. Book your immunisation today. It's free for most people. Find out more at info.health.nz forward slash measles. Anointing oil is a symbol of the Holy Spirit, healing, protection, and strength. And they're saying about, oh, this guy, he went away as soon as he didn't rub him on. And I did that the same thing this morning to the church, and everything is gone already. We invite you to join us 13 Lambie Drive in Manukau on December the 21st at 9 in the morning. For more info, call 021 501 271. Living in Sin. Where are we going again? The beach. Obviously, which beach? One that's close and not full of poo. Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check Safe Swim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. Auā ua whānau mai mo i tātou le tama. Ua foaina mai mo i tātou le atalii. E i lona ua le malo. E igoa foi o ia o le Silisili Ese, o le Faipule, o le Atua Malosi, o le Tamā o le Faavavau, o le Alii o le Filemu. Samoa e, ua lata mai le aso soifua o le Mesia ia tatou olioli ma fiafia i ai. O le tauvaga a le Radio Samoa mo lenei tausaga o le faasoa le agaga moni o le Kerisimasi. Faasoa mai i au lava upu le agaga o le Kerisimasi, pe usu sau pese, pe fai foi sau solo, pule lava oe. Pue mai sau video ma lafo mai i le radiosamoa.co.nz forward slash Kerisimasi. E mafai foi ona e vili mai i taimi faatulagaina o polokalame taitasi e maua ai lou avanoa e te agavaa ai i le sei. Faasoa le agaga moni o le Kerisimasi, ia tatou faatauaina le Kerisimasi ma lona uiga moni. O le meaalofa o le Fetufaai, o le agaga moni lea o le Kerisimasi. Pei ona finagalo alofa ai le Atua e foai mai Lona Atalii e toatasi mo le lalolagi, ina ia aumaia le faaolataga mo i tatou uma. Talia lau video mai le aso 15 o Tesema faagata i le aso 19 o Tesema. O le a faataunuu le sei i le aso 19 o Tesema i le polokalame o le Malu o le Taeao. O lenei tauvaga ua lagolagoina e le All Dentures. Telefoni 277 2233. Tatou faasoa le agaga moni o le Kerisimasi. Ia manuia le Kerisimasi mai le Pulega ma le Aufaigaluega a le Radio Samoa. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale, aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. 1593 Amo Radio Samoa. Manu. Taimi tulai mai le 22 minute ua tea le itula e 8 i le tautua le Radio Samoa 1593 a. Mo manatu o malu lau tapuaiga Samoa, faamalo le pale i lenei aso, ia aemaise galuega sa fitaituga ai le mamalu o le atunuu, lau tapuaiga le atoa o le atunuu, tuuasinasina le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise foi i alo ma fanau, ia ua e malo latou aoaoga, faamanuiaga foi a le Atua maua e alo ma fanau i le faaiuga o lenei tausaga, o lona viiga e foi ia te ia. Lea ua tapena mai le fetalaiga ia Leulumoega, Vaivai ma le Malo o le Aopepe, ia faapea foi le fetalaiga ia Alofi Talitonu o lea ua i fanua o Aotearoa nei ia fetalaiga ia Tuipea, Asiava Tuipea, ia a faapea o la e gasau ma lona pemika, o lona uiga e maua se taimi. Ae a faapea e leai, ia e pei lava o le upu foi lele, e le failoko lenei pitonuu i lena pitonuu. Ioe, pule lava le tama i le matua. Ae alofa atu Asiava, faafetai ua faaulutia mai i lau fanua Aotearoa nei, a maua le avanoa matagofie o le a vaavaai atu, ia afai o pisi le afiafi, ia o le a seelua ia Lofipo ma Leulumoega i lenei po le tatou polokalame faiaso o le Alii. Ae talitonu e maua ai foi ma le tala mai ia laua, ia se taimi e malolo ai le polokalame po o le le malolo i tulaga foi o aso fiafia ma le agaga faaaloalo. Samoa le atunuu pele, se mai lau faafofoga. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O le malama o le aso fou. Faapena lenei aso Samoa, manatu lea ua magava galuega o lenei aso, lea ua sulu i moega le gaaloa ua kaukau foi le gafaoe. Ae le i alagoa ona tu matafagafua le alii o aiga, e pei o le fuaitau e fai i le motu o Salaia. Fai maiga o le a sauni tilafaiga ma taema o le a toe feausi. Ae vaai mai le matafaga o fealualu atu ai le tamaitiiti ma talotalo atu. Fai mai lea o Tilafaiga ia Taema, A o ai le la tamaitiiti e talotalo mai ma faatofa mai? Fai mai Taema ia Tilafaiga, Oi o si au tama, o le la e talotalo mai ma faatofa mai ia taua. Faaigoa ia ia Sialii Tu Matafaga. Samoa, e faapena le tatou folauga i lenei tausaga. A o tatou tutu i siupapa o toe aso o lenei tausaga o le 2025, ma tatou talotalo atu a o moumou malie atu aso o totoe, tatou manatu lea i le alofa o le Atua i le tatou faigamalaga i le umi o lenei tausaga, mai ia Tesema, Tesema o lenei tausaga. E le i faigofie le tatou savaliga, Samoa, upu moni lea i lenei tausaga. Sa tatou fetaiai i le vasa ma le peau tā ma le peau laga. Sa lofia foi augutu o le tatou sa i galu faailomala o Puava. Sa tauau ina fa'i ai oa o le tatou faamoemoe. Ae faafetai i le alofa o le Atua, ua lelaga peau matamata loloa o Fagalele na te solofaina ni faaletonu, aua o Fagalele e tea ai le sou. Malo le pale, malo le folau Samoa. O lea ua tatou faitau nai aso o lenei tausaga, ona tatou ulufale atu lea i le tausaga 2026. O a foi ni o tatou faaletonu na i ai, ia lalafo i le auau, aua ne i toe manatua. O paia o Samoa e amata mai Manua i Malaetele na malepe ai tofiga o le faleula o le Tuimanua, seia paia Fili ma Puletuu na malepe ai tofiga o ao o Malo, tali ai i lagi se ao o le Malo o Samoa. E le toe auauina e le polokalame aua o paia e tumau o sa e le avea. Paia o le aufaigaluega paia a le Atua, ia malo le tatalo, malo le pale, malo le faatoatoa. O outou talosaga ma tulivae i le Atua, ia lea ua tali le Atua. E ui lava ina tatou vaaia nisi atunuu o tuaoi o tatou i mala faalenatura ma nisi o faalavelave le i mafaufauina, e momoe lava ma manu ae sau mala e aki. Ae faafetai ua manuia lo tatou atunuu. Ia ua manuia foi lenei atunuu ua matou nonofonofo atu ai i Niu Sila. Ia, o le mea lea, maua pea le viiga o le Atua i mea tatou te fai. Lenei afiafi, o le a toso le faalau o le upega o le vaofilifili o Samoa. Talatala o le a se i'a o le a maua o lenei afiafi, ia tatou faasoa aua se ai o le polokalame. Mea lea, ia faatalofa atu i lau tofa Alofapo, le malu ia Toe Saleaula. Malo fetalai. Ia, faapea foi le Ia lea foi ua susuga ia Kaiko o lo o kai makalii i le tatou faamoemoe. Tatou faatalofa i lenei afiafi. Ia malo le soifua maua ma le lagi e mama. E manatu e le i tau mai ia le afioga i le tiakono, ia masalo ai pe maua se tatou avanoa ma le tiakono i le vaiaso fou pe a aulia le soifua ma le ola. Ia ae faamalo, malo foi le galue i le afioga i le matua taulagi. Ai. Afioga i le Susuga i le Aoao, lau Afioga Kaiko, ia, malo le galue mo le faafoeina o le tatou polokalame. Masalo e tele lava ou tuatuagia e faamoa mai lava lou taimi ona o lou alofa i le tatou polokalame le. Ia, o lea foi ua i ai le fuafuaga i le fetalaiga ia Leulumoega, ia, ae e le malolo le tatou polokalame e faaauau pea. Ia. Aua le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, malo fetalai. A o le mea sili ona taua, o lea ua tatou tulalata i le tau faaiuga o lenei tausaga e pei lava ona e fetalai. Talosia le soifua ma le ola i le alofa o le Alii tatou aulia se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Ia, e i ai foi le faamoemoe tatou feiloai foi i le tatou polokalame mo le vaiaso fou pe a aulia le soifua ma le ola. Tatou faatasi ai ma le afioga i le Tiakono. Ia aua e le faapea e toe natia i tua Tapualavai lea vaega, o lea ua faafofoga Samoa, maimoa foi Samoa. Ia, o si o tatou uso o lea ua i ai le fuafuaga e toe galue mo le Ekalesia. Malo faafetai. E faatele se tatou tala, ia, pe a afio mai le afioga i le Tiakono. Ui o lea, ia, lafo atu ia vaivai, ta polokalame mo lenei afiafi. Aua le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia, manuia lau faasoa Samoa. O vai atu sa le aula i le. Tapuaiga i latou e taputapuai mai e faafofoga mai i le tatou polokalame. Ia, manuia le afiafi. Ua vaai atu sa le aula i lou laei pei na ta talanoa e o le a ta i lou ofu ma lou laei i lenei afiafi toeitiiti lava a tutusa falesuisui le ia na sui atu se i avatu le susuga ia Taito lo ma le faafofogaaga a Samoa. Ua ou vaai atu foi i le background o lou o lou ua ou vaai atu i le tauasuasu o le tatou atunuu i le mea lena e i tua atu o le mea o lo o e alaala mai ai. Alofapo e le i tatou te le i oo i le tatou faasoa, o lea ua tu ma salalau i luga o upega tafailagi ma le lalolagi atoa. O oe lena e te nofo i Ausetalia. O matou lea e nonofo mamao atu ma tilotilo i luga o news, ia e ese lava le faitau atu, ese le tagata o lo o nofo i le mea o lo o tupu ai le faalavelave. O lea pe tau masalomia e le o i ai se esi o le tatou atunuu Samoa o afaina i le faalavelave, a o se faalavelave foi e le i mafaufauina, a o se faalavelave pito sili ona matautia. O le a sau saunoaga Alofapo. Ia, malo faafetai. Ia, aua o le o le faalavelave o lo o tupu i le aai o Niu Saulese, ia po o sigi foi i lenei atunuu. Ia, e lagona foi le faanoanoa. Ia, ona o le tele o soifua maumau. Ia, o la foi o lo o i ai i le maota gasegase nisi o tamā ma alo ma fanau. Ia, ae tatou tatalo pea i le Atua ina ia toe faafoi le malosi. Ia, o nei lava mea uma, ia, e te le o malamalama tele, ae pau lava le mea sa ou tilotilo i ai au ananafi o le o le faatalatalanoaga ma se tasi foi o tinā o le tatou atunuu. Ia, e te i ua maua e tuaoi ia le maota o le tinā lea o le tatou atunuu, ia, ma le maota o lo o i ai ia le toeaina lea ma lona atalii, lea na faatupua le faalavelave. Ia le i umi sau faalogologo i ai, na ou faalogo lava i le logomatua o faapea mai lana tala o tagata e filemu. E le o tagata foi e le faapea o ni tagata e maua i le agaga foi lele o le faatalofa atu, faatalofa mai. Ia, e pei la ua tei ai foi ia sia tinā o le tatou atunuu, ina ua maua le tala o tagata na tutupu ai ma mafua ai ia le faalavelave, ia latou te tuaoi. Ui o lea, ia, e loto tele pea le tinā aua e sa fesiligia i le ofisa o leoleo ina ua o foi e asi ia le ia le ia le fale o le toeaina ma lona atalii. Ia ae maua atu e e tuaoi le fale o le toeaina ma lona atalii ma si tinā lea mai le tatou atunuu. Ia, e vaai atu lava foi ma le loto tele, e loto tele mai lava foi si tinā lea o le tatou atunuu. Ma e mo le taimi nei, i lau faalogologo i news e atonu foi o lo outou faafofoga mai, e leai ni nisi foi o le tatou atunuu o aafia ai. Ae i lau tilotilo ma lau tilotilo i foliga o tagata o lo o i le e tai tutusa lelei lava ma foi ma foliga o manatua foi vaivai ma le Malo le faalavelave lea e tupu i Kalaisitete i le tatou atunuu i Niu Sila. Ia, e pe tau talafeagai e tai tutusa ma le faalavelave lea o tagata Mosalemi ia po o le a pe sao ea lau mau. Tagata mai oi. Ia, e le tilotilo atu i news, ia manatua foi e i ai le faalapotopotoga tagata foi e faatupu faalavelave le ISIS ea po o le a ea. Ia, e pei e ne i sese lau mau ae ia te au lava ia e fiafia foi le agaga ona e leai nisi o le tatou atunuu o aafia ai. Ia ae lagona lava le faanoanoa ona ou tilotilo atu e toatele foi nai alo ma fanau ua aafia, ia aemaise foi o nai tamā matutua i lau tilotilo atu ua na faasau uma ia ata o nai toeaiina ma nai lomatua ma nai fanau o lo o aafia i le faalavelave nei, pe 10 ona ea ua maliliu mo le taimi nei, ae o lo o i ai pea nisi e toatele o lo o pe a ma le 40 ea pe faapena, i ne te i ua sese lau mau, o lo o i ai pea i le maota gasegase. Ia, e tilotilo faafia le pei e alu atu lava le taavale paka i tafatafa o le auala, ia pei o i lea ae maua foi o lo o maliu ai se tasi foi o tamā na alu e sefe mai ia si ona toalua ma si ana fanau. Ia, ae ua maliu ai le tamā lea. Ae ou tilotilo atu foi i le ata i news ia le taavale na ona tatala le faitoa la ou tilotilo atu lava la e faasau lava faafia i luga o le a foi o news le taavale lea ina ua paka. Ia a o le mea e ofo ai sole. Ia, talosia ia i le alofa o le Alii ina tuugamalie nei faalavelave, aua o lea na ou tilotilo foi i le aso ananafi, ia oo mai foi le faamaisega a le Peresetene o Isaraelu mo le faalavelave lea, aua o lea ua maua ua salalau i tala o le lalolagi atoa lenei faalavelave. Ia lea sa tupu ia tatou i Aotearoa ua le manatua po o le a le tausaga. E ituaiga faalavelave lava lea e tasi. O tagata foi ia na tutupu ai lea faalavelave i Kalaisitete, ia o lea foi ua tupu i inei i Niu Sauelese, ia po o le aisini i Ausetalia. Ia o le mea e lelei ai, o le leai nisi e aafia, ia o le tatou atunuu i lea faalavelave. Tailo i ai, aua o lea lava e faagasolo lava news ma mea faapena o le atunuu. Ia o lea ia e ave foi le faamaisega le nai aiga foi ua maua i le loto mafatia. Ia, o lea ua tatou tulalata toe 2 vaiaso oo i le Kerisimasi pe toe 1 vaiaso. Ia, a o lea ua le lelei se Kerisimasi a nai nei aiga ona o lenei faalavelave matuia. Ui o lea, ia, o lo o silafia pea e lo tatou Tapaau i le lagi, faamagalo i nei tagata le alolofa ua fai nei mea, ia ou te le iloa po o le a le. Ia, o la e tutupu i atunuu i fafo nei fetauaiga, ia lea lava ua oo mai, aemaise o lenei atunuu, aua e o le toatele o tagata ia mai le atu Europa, le atu Asia, ia faapea foi tatou, ia o tatou mai le atu Pasifika, ia e leai lava ni mea o mai ma latou na mo mea o umu ma E vave foi lau taumafa ia ia atunuu, ia na foi ke silafia ua malamalama foi le atunuu. Ia ae ui o lea, ia tatalo pea mo i latou. Ia o si faamatalaga lea, maumau pe ana faapea o i inei i Melepone, ia leaga o sini lea e tupu ai le faalavelave, ia o tala lava o lea e aumai i luga o news. Ia o lea e taumafai e faamatala atu pe a faapea. Ia ma le faaaloalo, vaivai. Malo faafetai, o le mea pito sili na taua foi le makamaka atu i luga o news. O le loko alolofa o palalagi, aemaise o tagata Ausetalia. A vaai atu i le tupe na ua donation foi na le mo le tamaloa lea sa sefea ia, e lea sa sefea nisi o ola o le atunuu. Na toeitiiti oo i le 5 miliona le tupe na o la e i le falemai, ae to lou pulou i le toeaina lea na ona sefea ia nisi o soifua manu e maimau atu ai. A lea ta te vaavaai atu nei i nisi o le afiafi, o le tagata foi mai o i atunuu ia lea, le toeaina lea na sefea ia nisi foi o soifua o le tatou atunuu. Ia, e taunuu ai lava le upu a tatou e momoe lava ma manu ae lilo mala e aki. E fai lau tala foi lele o tatou i i i le faalavelave lea. Le matou malaga lea na alu talu ai nei faatoa 2 vaiaso talu na, vaiaso talu na matou foi mai. E 4 itula talu na alu ese le vaalele ma Aukilani. A ua matou keke'i lava i le ee o le sailini foi lea, le logo i totonu o le vaalele, a, le emergency foi lele ua emo le mea mumu i totonu o le Air New Zealand. Ia, ae tautala mai loa ma le teine, ia a ee se mea faapea, ia o le moa ia ua le iloa se mea po o le a le mea o le a tupu. Ae te i ua tautala mai le teine, teine o le vaalele, e manaomia le fesoasoani, I need help, o fomai, so o se fomai e manaomia le fesoasoani, o le tagata na matapogia i totonu o le... E fai la lau tala, toeitiiti 30 fomai ia i totonu o le vaalele, ka momoe mai luma, ka momoe atu tua, aua e latalata lava la i luma ifo o le mea sa matou nonofo ai le matou aiga, i le mea lea e tupu ai le mea. Taufai tamomoe uma faapea, sole, o lona uiga o le pasese lenei toeitiiti maua le 60 o fomai i totonu, leai foi ma leoleo ma tagata faapea, a o le loto alolofa foi lele, e atoa le afa itula o tau fai, ia na toe faatoa o ese lava fomai ina ua toe maua le malosi o si mafine lea, o si mafine o le saina na matapogia i totonu. O le uiga o lau tala, ou te iloa ana se fomai Samoa lea e tolo le manaomia e nofonofo lelei atu ai lava femomoe i totonu aua e ituaiga mea foi lele faapea e musu ne i te i ua pe ma po o le a, a o fomai ia na tamomoe, e tamomoe mai luma tamomoe atu tua i le taupapaluga o le soifua lea. Tatou tilotilo foi la i le loto alolofa i le mea lea e tupu mai Ausetalia, ia alofagia pea e le Atua. Alofagia pea e le Atua ia sao ma uli le tatou folauga. Ia a o le taimi lenei, ia ua tau aveese foi ma le mea lea o le toe o i beach i le taimi lenei o le a taito, ua o le a aveese foi le tusi e le toe o nisi matafaga. Sao lelei. I le taimi e, aua e le iloa lava, e le iloa lava mea e tutupu. Ae o le tatou faasoa Samoa i lenei afiafi, ia masalo foi lea ua logomau e le faafetalaiga e Alofapo. O le a tatou faasoa i alagaupu ma le vaogagana e maua i taimi faaiuiu o le tausaga, ia po o ni faamoemoe o le a laka ina faataunuuina ma faaiuiu. Ia, e i ai alagaupu a le atunuu e fetaui ai, ia faapea foi le vaogagana. O le mea lea, o le a tatou talatalanoa i lenei afiafi. Afai foi e te faasoa mai e te silafia ia sau alagaupu ma lona faaaogaina i le taimi o lauga i taimi faapenei, ia e talia ma le agaga maualalo e le polokalame. Pei ona matou avatu, ia e faitau eseese le tatou atunuu i talatuu o le tatou atunuu. Ia o le tatou galuega e fau faatasi ma limalima lelei, ia e maua ai se sao o le polokalame. O le mea lea Alofipo, ia, lafo atu ia i ina i Ausetalia e aumai ni au upu le tatou faamoemoe, ia ona ou avatu foi lea o nai upu aua le taimi faaiuiu o le tausaga. Ma lou faaaloalo. Malo, malo faafetai. O le, ia, manatua foi o le vaitaimi lenei o lea ua, o le vaiaso lea o le sauniuni atu o le lalolagi atoa, so o se atunuu o le lalolagi e faamanatu le soifua mai o le tatou Alii Faaola. Ia, e tele lava malasi le tele o upu faamuagagana o alagaupu e fetaui mo aso faapenei. Ia, e pei foi o le upu foi lea ou te le o maua le tala foi lele ua i le va o Apolima ma Manono, lea e faapea le tala foi lea ua tea i tua Apolima. Tea i tua Apolima. Ia, e pei o se na foi upu foi lele e faapea o se malaga o la e tea loa ia Apolima, ia, o le ala silafia ua taunuu. Ia, ae a tu foi le gagana faa tatou faleupolu ma tele foi o faifeau latou te faaaogaina le upu lea. Ia, ae ia te au foi ia ma lau faataitaiga i le upu lea, ma foi lele masani ona ou faalogo i le tele o isi failauga o tiakono o lo o latou tautalagia pe a oo i po foi lele o Kerisimasi ma po tausaga fou. Ia e faapea ua tea i tua Apolima, o lona uiga o lea ua tea i tua o le a maea foi lenei tausaga. Ia, o le a tatou aga atu mo le tausaga fou e ave filemu le soifua ma le ola ia aulia le tausaga fou ma le Kerisimasi. O le isi foi tala lea ona ou tilotilo foi i ai, o le tala foi lea o le malaga foi lea a Ulualofaiga ma tagata o lona nuu. Lea na faapea e amata mai i ina i Nofoalii, o le a o i tua i Fagaloa. Ae i ai le upu foi lele na faapea ai le tagata foi lele ina ua fesili le toeaina, po ua tai taunuu le malaga. Ia, a la e pe o la ua fesili foi le Ulualofaiga i le latou malaga po ua tali ike ea se nuu, pe ua tau lalata ea se nuu. Ia lea i ai le upu foi lele ina ua tali ai le tagata. Lea toeitiiti lava ite le laumea. Ia, e manatua foi vaivai ma le Malo o le faafofoga mai a le atunuu. O lau lea faamalamalamaga o le upu lea, faapea la ua tali mai po ua tai taunuu. Ia, po ua tau ite laufanua o le fesili o Ulualofaiga i le aumalaga. Ia, ae faapea mai le tali, ae faapea mai le tali, ua ite le laumea, lona uiga toeitiiti lava taunuu. Ia, na foi e silafia foi e le mamalu o le atunuu, pei o i lea e maua ai le suafa o lea foi tamalii o Fagaloa i le Vaa o Fonoti, o Laumea. Ia, ae a tu foi la i le gagana foi lea faatatou faafalepolu, ia faapea foi le toatele o le aufaigaluega paia a le Atua, pe tau ave i se mea foi lele o le tatou malaga ua leva ona sauni mai i le amataga o le 2025, seia oo mai lea toe lua vaiaso aulia Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia le e tau faapena sou lagona, ua ite le laumea, toeitiiti taunuu le tatou faigamalaga, ae faamoemoe i le Alii. E pei o sa'u lea faamalamalamaga o nai upu ia. Ae sa ou pei lava foi ona ta talanoa faasamasamanoa, e i ai se tasi o polokalame sa ou saunia i se tasi o nusipepa ua atoa le 20 tausaga sa faaigoa o le Samoa International. Ia, ae sa fai mai le editor o le pepa, le tagata, ou te masalo o faafofoga mai foi ia si tamalii lea o Peter Seleama. Ia, sa ou faia le polokalame foi lele sa tau sa faaigoaina o Oe ma lau Aganuu i le nusipepa lea, ae te i lea ua fesili mai si tamalii ia te au. o lo o manao e fai se polokalame foi la lea e aofia ai nai le aufaigaluega paia a le Atua e aumai so latou finagalo. Ia na ou tago lea faaigoa faapea, o le feau o le talalelei. Ia, vaivai ma le Malo i lena vaitau, sa ou alu e, sa ou alu, ou te alu i, ou te alu i lea ekalesia ma lea ekalesia i maota o le aufaigaluega. Ia, talatalanoa i ai ma tau i ai le mea lea ou te manao ai. E, ma sauni lelei mai lava o le Metotisi, e le gata i le Koniferenisi a Samoa, e le gata foi i le Pulega, o le toatele ia o faifeau o lea e ia te au lava faamaumauga. Ae na ta talanoa loa i le aso ananafi, sa ou aumaia loa lea o le lauga a se tasi o tausi Matagaluega sa galue i Ekalesia Koniferenisi i Niu Sila. O le susuga i le tausi Matagaluega pe sa sea e foi i lau lea mau o le susuga ia Iakopo Faafuata. Ia sa galue la i ina i le Ekalesia Metotisi Palagi i Ponsonby, ia, o ina sa ou malaga i ai ma talanoa ma le faifeau. Ia ona sauni mai loa lea o lana feau o le talalelei i le nusipepa lea, e fetaui tonu lava ma le masina o le a toe tasi vaiaso ae oo loa i le Kerisimasi. Ona faatomua loa lea o lana tusitusiga o le feau o le talalelei i le upu lea vaivai ma le Malo, o le lafulafu a tama seugogo. O le lafulafu a tama seugogo. Ae faafofoga mai Samoa, faafofoga mai foi a vaivai ma le Malo, leaga o lea la ou faitau atua, aua o si faifeau lea o Iakopo Faafuata, o ia e ona le mau lea. Ae lelei foi le faafofoga mai o le atunuu, e lelei lava lou faitau atua. O le lafulafu a tama seugogo. Fai mai lea o lea o lana faaupuga e faapea, e tele maanoanoa'i alagaupu ma upu sii o le gagana ma le aganuu o le tatou atunuu e fetaui ma tala o le Tusi Paia. E pei o lenei vaitaimi ua tatou i ai, toe o ni nai aso ona faamanatuina lea o le aso soifua mai o le tatou Faaola, o Iesu Keriso po o le Mesia e pei ona valoia mai i le feagaiga tuai. O lea ua ou aumaia ai le upu e pei ona ou taua i luga, o le lafulafu a tama seugogo. O le faiva lea o le seugogo e faasino tonu lava i le fagotaina o le manu lenei ua taua o le gogo. O le gogo e pei foi o le tautai matapalapala o le gataifale. A oo ina alu le faatama soaliina a tautai o le gataifale po o alii seu, latou te tulimatai po o fea o faapepepe ai le augogo, ona latou agai loa lea i ai. Aua e vaaia nei manu i luga o le siupapa ma papatu. O nei nofoaga e faamata e faigofie ae faigata ona taunuu i ai, aua e sasi loa lona uiga, o le afu lava o le pau i le sami. O le mafuaaga lena i so o se tautai e mataalia i taimi uma, lea e i ai mafua ai le upu a Samoa e faapea, ia seu le manu ae taga'i i le galu. Ia aua ne i popole ia maua le tele o faamanuiaga, ae galo nimo se faaletonu e tulai mai. A oo ina tetele le taaga ona tu lea o le tagata seu i luga o oa o lona vaa ma seu ai, pe tu foi i siupapa po o oa o le vaa, e matau pea le gasologa o galu. O lona uiga, e susū ma laina e lamatia foi le soifua ma le ola. E le soona faia e se isi lenei faiva, aua ua na o latou e mataalia ma poto, ma iloga latou te faia lenea matafa'ioi. O le mau ma le taofi a Samoa mai aso ua mavae, O le mafuaaga lea o so o se tautai e mataala i taimi uma, lea e mafua ai le upu a Samoa ia seu le manu ae taga'i i le galu, ia aua ne i popole, ia aua le tele o aua le tele o faamanuiaga, ae galo nimo se faaletonu e tulai mai. A oo ina tetele le taaga ona tu lea o le tagata seu i luga o oa o le vaa, ma seu ai, pe tu i siupapa po o oa o le vaa, e matau pea le gasologa o galu. O lona uiga, e susū ma laina ma lamatia foi le soifua ma le ola. E le soona faia e se isi lenei faiva, ua na o latou e mataalia ma popoto, mailoga lo latou faia o lea matafaioi. O le mau ma le taofi a Samoa mai aso ua mavae, o le faiva o manaia, po o le faatamasoalii o alo o tupu ma tamalii o le atunuu, po o le faiva foi o alo alii, o le faiva e susu ma pisi, samia ma laina ma toe mago, ma mafugafuga ai le pau o le tautai, ma avea ai le tino ma foliga ua auleaga tulou Samoa, ma mataga i le vaai a tagata. O le mafuaaga lena o le talatuu o le atunuu. O le mafuaaga lena o le talatuu o le atunuu, ina ua vaaia le au tamaitai o gaui ai ma totogata le fanau a Tui Samoa, ina ua laua vaaia i tafatafa o le vai ia foliga mataga ma auleaga o le alii o Malietoa Laauli. Sa lilo i nei teine o le tama o Laauli, o le alo o le tupu. E moni ai le faitau o le atunuu e pei ona tautala i ai Laauli ma faailoa i tamaitai, o le lafulafu a tama seugogo. O lona uiga, e na ona auleaga ma faatauvaa i le vaai, a o ia o le tupu. O lea foi ua tatou oo atu i le faaiuga o lenei tausaga, ia seu le manu ae tagai le galu. Ina ne i avea lo tatou popole i aso fiafia ae galo ai le faamanatuina o le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi, o Iesu lo tatou Faaola. O le fanau mai o Iesu, o se vaaiga sili lea ona faagalogata i loto ma agaga o le au kerisiano. Sa soifua mai i le fale o manu, o le nofoaga ua faapitoa mo meaola tulou, e palapala ma eleelea, o lona manogi foi ua le talafeagai mo le soifua maloloina o tagata. O le tu ma le aganuu faa-Iutaia, e na o pologa ma auauna e masani ona vaaia i ia nofoaga. Auā foi, o le latou lea matafaioi, o le tausia o le vaaia lelei o lafumanu a o latou matai. O le upu moni, e maasiasi se tinā aemaise foi lona aiga pe a fanau ma ola i se tulaga faapea. Peitai, o le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi ua liu ai mea maualalo ma le faatauvaa i le vaaiga a le lalolagi ma mea taua le soifua ma le ola o le kerisiano. Ua le soifua mai i se soifua ma le ola o le kerisiano faafaletioata, ua manaia le vaaiga o mata, ua le afio mai o se tupu po o se aloalii, a ua fanau mai i le fale o manu. O le fanau mai o le Faaola, e le o se aso ua faafuaveta. O se taeao sa valoia mai e perofeta o le feagaiga tuai. O le taeao foi na moomoo faalupe naumati ma faatalitali i ai le tagata i lona fanau mai. Peitai, ua moni ai foi le upu a Samoa, ua le ogatasi le futia ma le umele i manatu ma finagalo o tagata o le lalolagi, ma le tofa faale-Atua ua mafua ai ona soifua mai o ia i le fale o manu. E ui ina faatauvaa ma maulalo le fale na soifua ma ola mai ai, ae tautupu lona gafa. Na atoa ia te ia mamalu o le lagi ma le lalolagi. Ua tasi ia te ia lanu ma gagana, o ia o le Atua malosi, silisili ese, Emanuelu ma le Faipule ma le Faaola o le lalolagi. O ia o le manaia o le aloalii a Samoa. Ia o lea ua faasolosolo nei i le afu lelea o lenei tausaga, ma ua tatou manatu auā ni taumafa mua mo le tausaga fou, ona tatou manatua lea o le Alii o le Kerisimasi, le Atua e manogi fou lona alofa i aso uma, o lo outou soifua ma lo matou ola, le Alii na valoia le au perofeta o le feagaiga tuai, o lona Malo o le Malo o le filemu. Ua tatou faamanatu le Kerisimasi i le vaitau o le taumafanafana, po o le vaitau o le tupu ma le lauolaola o laau o le vao, a o nisi atunuu o le lalolagi ua latou faamanatu le vaitaimi o le taumalulu, po o le vaitau o le mamate o laau o faatoaga. O le tatou atunuu e leai ni vaitau o le malulu po o le vela, ae ua foai mai e le Atua se tau e talafeagai ma le soifua maloloina o tatou tagata. Ae tatou faitau le gasologa o masina o le tausaga, lea e faamanatu ai le Kerisimasi ma le tausaga fou i se tau e pito sili ona mafanafana e fetaui lelei mo tatou i Samoa. Ia o le tala lea ma le faamatalaga, Ia manuia lau faafofoga mai, afai foi e i ai se isi e fia faasoa mai, a o le auga ma le faamoemoe, o le lafulafu a Tama Seugogo e faatusa i lo tatou faaola, aua o ia sa fanau i le fale o manu, e ui ona fanau i se tulaga maualalo, ia a o ia o le tupu o le lalolagi atoa. Ia le tala lea ma le faamatalaga vaivai ma le Malo, ia manuia lau faasoa mai Samoa. Malo, malo faafetai Lofipo, lea ua faafofoga maua lo tatou atunuu, faalogologo atu foi i le sao foi o le tausi Matagaluega, ia i lona foi sao, a tau o le 20 tausaga talu ai, ia, e maeu foi le lou tausi mea lelei. E maeu foi lou tausi mea lelei sa le aula o lena ua manatua pea le tausi Matagaluega, ia fetaui foi ma le tatou tau faaiuga lenei tausaga. Aua a manatu foi i le tama lea o o Laauli ma lana taaseuga lea na taaseu atu ai ona o le faufau i e, ia lea na ea i gatai o Falealili. Ia, lea e pei ona moni ai le saunoaga lea e i ai foi upu ma alagaupu a le tatou atunuu i le seuga lea a le tama o Laauli lea e maua mai foi e le susuga i le faifeau. Ia e oo foi i le fuaitau lea e seu le magu ae taga'i i le galu. Ia e ese foi le tala faamanua. A, e maea foi le mau a le faifeau lea na aumai i le, i le mafuaaga. Ia o le tele o mau, ia o le saga mautu lea o le faamoemoe. Ae o nai upu e, e faaopoopo i le tala ua saunia e le tausi Matagaluega i lenei afiafi ua le lauiga, ia, o upu e mafua mai tai i aloga atu, ia po o tuliga i tai i le moana sausau. O lea foi la na ua aumaia le upu lea, po o le faitau lea ua ike fanua lalo. Ike fanua lalo ua lalafo foi foe a tautai i le savili, ae faakili foe mo le ae. O le upu lea o le ike o fanua lalo, ia, manatua o Samoa i aso ia a o e kuli atu e o e paopao ma, ma vaa sa leai ni vaa afi pei o i aso nei. E fua foi le, le maokai o le vaa e faitau mai atu mauga, a tilotilo mai o fanua lalo, ia o laufanua o tatou e masani ai, o toganiu ma, a o fanua luga, ia o atu mauga. A oo la ina alu le vaa i tai e alu e tuli atu, se leaga o lou tama alii Lufipo o le matua tautai o tautai. E iloa uma e Gagaemalae ma, ma le nuu o le alii lea o Asiava ma, ma le Gaisaguga e sii mai lalo i Fualalo vaa o, o, o le vaega na i luga i. A oo la ina sauni vaa o le a toe foi i uta, ia, e alu alu lava ua matamata tetele mai atu mauga e vaaia loa fanua lalo, a. Ia ona faapea loa lea o le tautai pe afai o le vaa alo, ia, lea ua ta vaaia fanua lalo ua ta latalata i uta, e tai tusa lava ma le mea lea na e fetalai ai. Ae lalafo foe i le savili. O le uiga o lea upu, le lalafo foe i le savili. Ia, alo le isi ae faamatagataga le isi pe malolo le isi, ia pe faifailemu, a, ae faakili foe mo le ae. O e manatua a ofi le vaa i le ava, e le, e le, o le malosi atoa o tautai ia o le a feeli ai i uta i le ava aua o ava e tatafe ma, ma mea e pei ona i ai. A tuu mai la i le tatou, i le faaaogaina i lauga ma pe a faaaoga foi i taimi o fetalaiga, ia faamalo le onosai i le tatou nuu, ia po o le tatou Ekalesia, po o le tatou aiga. E mamao lava le tatou folauga i lenei tausaga. Ia e faafetai o lea ua tatou latalata i le Kerisimasi, lea ua tatou vaaia fanua lalo. Ona manatu lea, lalafo ia foe i le savili, o a ni o tatou faaletonu, o a ni o tatou fetuatuanai, lalafo i le savili, lafo foe i le savili, ae faakili foe mo le ae. O le mea lea, ae sauniuni lou, lou agaga, sauniuni lou mafaufau e faafeiloai le Kerisimasi. O le lavea uma ai tolu i upu ia o le ike fanua lalo, lalafo foe i le savili, ia ma faakili foe mo le ae. O le isi a tatou upu, ua siga le galu, kaafanua le igafo o le tuaau. Ia, o masani o tala i O le galu ia e faafua mai ai i tai i le moana le sau o le uma, ia ae faatoa faki ai ina ua latalata i uta. Ia, e fetaui foi mo le faaiuga o lenei tausaga. Ua leva ona aelei mai lo tatou sa, lo tatou nuu, ia ae faafetai o lea ua tatou latalata i le Kerisimasi, lea ua siga le galu. Toe a o se aga ua taafanua le igafo o le tuaau, ua momoli mai e le galu le, le igafo lea o le moana sausau, ia lea ua taafanua le igafo o le tuaau. O isi upu na, o le isi upu lea, ia ua faataumuaava lo tatou sa, sa e alei mai ia aumamao. Ia na ua silafia uma le, le faamoemoe, ia faataumuaava lo tatou sa, ia lea ua toe a o se aga ona ofi lea o le tatou sa i le Kerisimasi ma le tausaga fou, tapenapena lou finagalo ma lou loto, ia e faafeiloai le pepe o le Kerisimasi. Ia o nai upu ia e, a e foefoe faasoa mai le atunuu e i ai ni upu e, e fia faasoa ai ma latou uiga, ia e manaia foi. I le, ia o lau lea faasoa atu Lofipo vagana pe i ai se isi mea e ke finagalo i ai. Leai, e leai se tasi o vaega aua ou te, ou te, ou te iloa o lo o tele nisi o mamalu o le tatou atunuu o lo o silafia le tele o isi upu. Malie. Lea ou te le o maua, ia pei ona pau lea o le tala lea sa ou fia maua. Ia lea sa faitau atu aua le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, ma le upu lena ua ite le laumea, tusa o lea sa ou faamatala atua, atonu foi o i ai se Fagaloa po o se Vaa o le Fonoti e lo o faafofoga mai upu ia, ia, e mafai lava foi lau faasoa mai. Ia, aemaise foi le tele o isi upu. Ia, lea ua e aumaia le tele o isi upu o vaivai ma le Malo, faafetai. Faafetai Samiuni mo le tatou kalame. A o lea ua ou tilotilo atu pe toe kuata ea i le 9 i ina. E lona uiga toe 45 minute foi o le tatou kalame, ia ona maea foi lea. Ae a faapea o vagana e te ua i ai se isi mea e te fia saunoa i ai, oi, fetalai i ai vaivai ma le Malo, ae le i tatala le tatou laina. I leai e moi a au, foi faa lea ua e aumaia le ia manatua foi o le malaga lea e te silafia Alofipo ma lou faafofoga mai, na foi e te silafia le malaga lea o le malaga na sau agai i i Aana le Vaa o Fonoti. A, ia o lea e maua uma ai ia ia igoa ia lea e maua ai tootoo ia o Fagaloa, o Leao, Laumea ma, ma le ola i aiga. Ma, ma i le mea lea pei ona e fetalai. Ia e pei ona maua uma ai i Maauga ma Nuuausala igoa ia ina ua omai o le tala sese, o le tala mai le vao, o le tala le le o agaleaga i le i le tuiaaga ia a o la i le tuafafine Ulualofaiga lea mai o lea e tausi lelei e le tuiaaga a taito o lea e tausi lelei e le tuiaaga ia ia e le o se e le o agaleaga i ai aua pei o le mea lea na ala ai ona sau le malaga. Ae manaia foi lau Soifua mai foi se tagata ma Vaipuā i se manu e faapea atu atu i ai e faamatala mai le tao o le mea lena. O le tala lea i le sao aua e pei o ina lea na tala sese ai te ia a ia e maua ai foi le suafa taua foi o le o le Fagaloa ia tala mai vao. Ali. A o le a foi o le fetalaiga o le malaga lena. O sina tamai faasoa laitiiti lava, aua o lea e pule mai lava taito i le taimi e faasoa ai tatou laina. I mea ia o tuliga atu, a ou te talanoa pea i mea ia aua leaga o le matou foi nuu i Fualalo i ina i Gagaemalae o le i'a a. A o e, a oo ina o e tuli atu e ta le lima i le vaveao ua o ia. Ia ae manaia foi la le taimi lea aua o aso nei o vaa afi ua iloa atu loa le igafo ua tau fai alu le atoa vaa o aso, ia e tau fai eli lava le foe, a. O le mea foi la lea a sisi le atumua a le tautai, sisi a ia maua, a. Sisi a ia maua aua ne i mamulu, aua o le mea e lua mea e maua ai. Ia manatua a tuli le igafo, e le na o le vaa o Fualuga ma Fualalo lea e tulia le igafo. E i ai uma vaa o Salailua, o Satuiatua, o Taga, o Gataivai, o le fua atoa. O le luma o le tautai, pe a sisi le atumua ae mamulu, aua o le mea e maua, o le magoto o le igafo. Ia a o le tauvalea o lana sisi, sisi uma ai si tautai ia e lea e faamuli mai tua ma pei o le mea lena e alai ona sa'i tautai pe a pau le atumua a tautai. Ia ae manaia lou, lou finagalo i le, i le mea lea na tau aumai, aua e i ai foi le mau a i le mai le mau a le toeaina lea na aumai foi, e i ai le mau i le seu le manu ae taga'i i le galu. A, e i ai le isi mau e faapea o tatao le upega o le toeaina o Pili i gataai o Vakia. A, ae tilotilo mai le toeaina i uta i le siupapa, koekoe a afakia le ulugalii lea tau pue le gogo foi lele, lea tau pipii i le papa ae tau ta i le galu, a o lea tau pue le gogo. Lea e valaau mai loa ma Pili. Seu le manu ae taga'i i le galu. A, ua le kea i le ua le kea i le galu ae la ua manumanu i le mau. Ae manaia foi le mau lea na aumai foi e le faifeau i le mea na mafua ai le e fetaui lelei ma le faaiuga o lenei tausaga e pei ona i ai. Ia Kaiko, e le tatala le tatou laina i lou faaaloalo. Malo lava vaivai manumalo ia aemaise foi ia fetalaiga ia Lopo. Na ua tala le tatou laina 377 1593 le numera. Samoa le atunuu pele na ua tala le tatou laina valaau mai. Faasoa lenei po, manuia lau faasoa. E le o i ai se valaau i le taimi nei ia Leulumoega ma Lopo faamolemole. Ma po oi lea ua e talanoa vaivai ma le Malo i mo mea o le o le faiva lea o le alogā atu a. Malie. Ia, e le matou foi nuu i aso ia na tilotilo i ai e, ia aua e lelei lava le gataifale aua e paepae le Malie. Ia le aloalo e paepae le ogeoge pe a oo foi ina sua le tai a oo ina pe matua ogeoge lava. Ia ua le toe maua la i le taimi lenei. E i ai la le matou, ia ua maliu ia si tautai lea e masani o lana, o lana manatua foi e a matou o atu e faatalitali, so sina uta mai pipii lava i le ama foi lele e fesoasoani e aumai le vaa e maua lava lau i'a. A o le tama la lea, sole leai sole. Na ona tu lava i le nofoa tasi foi lele sii atoa mai lava e leai se isi. Ua foi, ua maua i le mea foi lele e le manao e aveese atu i se tagata foi lele e fesoasoani atu le sii mai o le vaa i uta. Ia mo le nofoa tasi foi le vaa alo foi le nofoa tasi se so ia pa sii atoa mai lava e le tamaloa sole. Ia. Inā pe tele ni atu i totonu o le vaa la ua sii atoa mai lava e musu e aveese atu i se tagata foi lele o la e alu atu e faatalitali. Aua o le mea lena sa fai i aso ia. A. Ia o atu foi e tilotilo atu i tai i le aloalo, ia pei o i ina sa omai ma foi ma talatalanoa ai ma tausami le atu ma, aua o le mea lena sa fai e aualo atu i na vaitaimi. E omai lelei lava faakasikasi i le Malie. I le mea ia ma talatalanoa ai ma pega foi se atu foi lele mo le taumafataga i luga o le aloalo, ia faatoa omai foi lea, o le mea lava sa masani ai i aso ia. Ia la e tutu atu tagata o le nuu foi lele e fia fesoasoani foi lele e sii faatasi le vaa ina ia, aua si au tamai pipii lava e maua lava lau atu. A o lau tama la lea, sole leai la, na ona taunuu lava i le matafaga tulou faafofoga mai i le atunuu, sii atoa lava nofoa tasi i luga o le ua. Sii uma mai. Le mea sa ka vaai ai i aso ia o Kalaititi. Ia. A ua o le matou nuu e i ai le aloalo i tai. Faatoa e i ai la le e i ai la lau tilotilo atu i le paia lea lea e fai ai lau background. Malie. Ia o le 1970 na pue ai le ata lea. I, malie. A la e pue atu le nuu lea i tai e faasaga atu i atu mauga la e. Ia, lea na e e background atu ai lau Zoom i lenei afiafi. Ua e moni ai. Ala la. i le paia na, o le paia la na, o le paia na na a si toeaina na igoa ia, e au ke manatua, e suafa foi i le matai o le matou aiga o Lofopo Sapa. E i le mea lea o le paia lea i, e ua le toe maua i lenei vaitau. Ia. E le o. Ia tilotilo atu la i uka i le nuu. E le o i ai le ka valaau, Lofopo. Sa Po, le o i ai le ka valaau. Ia. Tai, ia, ua i ai le valaau. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau. Malo le soifua. Faafetai mo le avanoa. Talofa. Ma le faaaloalo Valo Saselua. Malo. Malo Fipo, ae faafetai foi le fetalaiga ia Vaivai o le Malo. Ua. Valaau atu talitonu ai Ia, mai le faasoa. tau fai pati uma nai aiga aua le Kilisimasi. Malie. Ia ae lelei oulua ae ua tele ni lua meaalofa o le Kilisimasi. A, a, a maua ni lua mea mai saka mea faamolemole. Kaimua. Sua. Ei o matoka. Oi. Talofa. Ia, Luga le maopua gafanua. Ia, faafetai lava. Ia, o ke maua atu a, e tele lava alagaupu o lua saunoa i ai i lenei afiafi. Fetalai foi i ai ma. Ia, ou te talitonu e le o ni alagaupu fou. Malie. O alagaupu lava e masani ai outou le aufaiuka ma le aufaitofa a lo tatou atunuu. Malie. Ae ua ou valaau atu, lagona lava le faafetai tele ma le faamalo ua faasola atu lenei tausaga, pei ona maua foi i alagaupu ma lenei afiafi. Kai. Ia, ua tatou tulaka atu i le aso faamanatu ai foi le liutino tagata o le alo o le Atua. Ia ou faaola ia ma sou foi talitonuga o Iesu le Keriso. Ia lea avatu ai faamanuiaga i le lua aiga. Ia agalelei le Alii, o a fuafuaga ma polokalame o feagai ai ma sauniuni ai, ia alofagia e le Atua ia faataunuu lua fuafuaga uma. Malo. Ia saunia foi o lua aiga ina ia maua se Kerisimasi fiafia. Kai. Ia ma se tausaga fou manuia. Taupuleola le alofa o le Alii i le tausaga fou. A tatou aulia atu, ia o le viiga lena e fai faatasi mo le Alii. Malie lava. Faafetai lava. Valaau atu lea ma le faaaloalo vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ia aemaise le tatou, masalo ua ai ke masalo le tatou last polokalama lea mo lenei tausaga. Ia ma le faaaloalo lava, alofa tele atu mo oulua. Faafetai, faafetai Sua, faafetai faasoa. Manuia foi Kerisimasi ma le tausaga fou. Afiafi. Ia, I love you. Faafetai lava. Alo le faasoa Sua. Ia, faatalofa atu lea ua maua mai le avanoa o le isi tatou faasoa. Talofa. Faatalofa atu lo lua vaa seelua. O se talofa. O la e, la e Mai ki o le soifua. vaa lea ua. La e soifua le aoa. Ia lea la. O le lima kamakau lava lea o. Ia. Le o le mafala lea i nei. Talofa fea. Ia, lagi maakafi lo lua vaa seelua, vaeane le susuga i le alii aoao. Kai uso. Ia, ae o vili atu, po o le a le mea ua lua talanoa ai foi i mea a le matou nuu. Matou itumalo. Ae se o amata mai le Malie. I le upu lea na talai ai Alofi Po, o le lafulafu a Seuogo. Malie. Ia, manatua, o le upu lena, o le lafulafu tama Seuogo na e sao, o le upu a Laauli na fai ia fafine o Tui Samoa, tamaitai o Naufaleai ma ma Totogata. Malie. Ia, a le upu la e faatatau lava ia Laauli, o le faiva lea o le seugogo. Malie. Na o alo alii latou te faia. Na na faapea a ia le au tamaita, a se vaaia ia e fia e fia manao ia maua ae se vaai i le tino e veuveua le ulu, e lafulafu. O ai se isi la a manao ai? Ia a ua keke'i le au tamaitai ina ua ina ua tofu le tama i le vai e ai foi i luga. Ia vaai atu le au tamaitai, a o le mea strong lava le tama. Ia na na faapea ai loa le ia Laauli, o e na ona lafulafu, a o le tama e seugogo. O le atalii o le tupu o le aloalii. Ia lena la na nofonua ai le au tamaitai na, ia e faatatau foi, o lea foi manaia le faatatau, faatatau le fanau mai o le tatou Faaola. Ia, e inosia le mea na fanau mai ai, o le fale o Manu, e leai se isi o oulua e fia fanau ai i lea fale. A lea na fanau ai le Faaola. Ia, taui lelei foi la, e lafulafu lava le, ia, mea na, le, le alo o le alii, fanau mai le fale o Manu. Ia, o le aloalii. O le alo o le Atua Soifua. Ia, o le a foi, o le vaa lea na sau ina ua, ina ua ou maua tala i Toga, o lea, O lea ua agaleagaina ia pae koefaga. Ia o lea la na amata loa ona matou sauni mai, e, o tagata na faaauvaa mai ai ia le vaa lea, tele i tagata Savaii. Manatua o le teine o Vaetoefaga o lona tina o le Savaii. Na la i ai e toa e fitu ia ia tagata na tuu i i Nofoalii, ia ae o matou ia isi tagata na toe o lea o na i ai suafa na na lua taua mai. Na i ai ia ia tulafale taua o te le taua atua na i Nofoalii. Ia o tasi na tagata na o mai le vaa lea. Ia ae te ua taunuu mai i Nofoalii e mea o Vaialua. Ia na maua foi le igoa o Vaialua, e lua vai a Uluaofa na tatae ai i ina ae taumafa ai le alii. Ia ae te ua sau taunuu mai a Vaetoefaga ma le tala. Ia malie lau afioga Ulualofaiga o tala mai le vao. O lea lava e lelei au e le Tuiaana, e leai se mea o faia. Ia fai mai loa ia, ia, ia Ulualofaiga, a, ua maua la lou igoa ou te talikona ai ia Samoa, o tala mai le vao, e tala sese. O le uiga lena o le upu, o le tala mai le vao, e tala seseina, e le sao ia tala na avatu i o. Lea na ala ai ona oso lou ita matou omai loa e faatupu le vevesi. Ia, o le ta, a o le mea lea e saunoa fetalai ai ia, ia, e sau le malaga, ia o lo o fesili lava Ulualofaiga. Ua tai tatou taunuu ea? Ia ae fai mai, a, e le o toe mamao, o lea ua, ua tafea mai le laumea. Ia, maua ai le igoa o le isi o laumea. Ia, sau fesili, ua, ua tai taunuu ea? Ia ae fai mai, ua iite fanua a lalo, o lele ua tafa ata, o le a ao. A, ia, vaaia loa ia, ia fanua, lau fanua o, o Aana, ia fai mai loa lea, a, o lele ua tatou taunuu, ua tatou ola mai i aiga, na e maua ai foi le ola aiga. Ia na e i ai le, le toafa na e tau o le toafa. Ia matou, Ulualofai, a, Talamaivao, Laumea ma Ola Aiga, ma le Leao. Ioe, aua te lua toe oo i ai i mea na e le ni mea a oulua. Ia, ae, e nisi upu. O upu, o upu e faatatau i le taimi o le, lenei taimi o le Kerisimasi, ua e faafetai e ese le manaia o lau faamaginoga maiga ma le kalakalaina i tua o le tama seugogo. E omai lava tama matutua e, a taito, e toa le moa. Ia ae moni lava au o, sa tatau ona nonofo i Maauga ma Nuuausala le aualii uma ia o le ao ma ola aua lea na mafua atu i i ia igoa o le aualii ia aua le toa i tua. Ia, o la ala na o, ia, ua manao e fia oo o le talosaga a Ulualofaiga, ia, ua fia oo i lona aiga i Fagaloa se i asi le aiga o lona tina. Ia, o le ala lena o le, o le, o le o ai pea o le aualii ia. Ia, na la na o atu ai loa o e nonofo i le isi pitonuu o matou ma le, ma le Talamaivao. Ia, ae faatoa sifi ifo nei mulimuli Talamaivao, ia, ina ua fa, ina ua foi mai Tutuila i le mea foi lea na, na o ai, manatua o, o, o matai uma o Atua, la i Tutuila. Se tou fia lelei. Ia ona o le o le na to e e Malietoa ia Atua, ia ona o le taua foi lea na susulu ai outou i ina i le aga i Seuao i Safata. Ia lena foi na ala ai na umi le lauga a Iuli, iloa lelei e Iuli o Pule ma Gafa e nofo ai lona afafine. Lea la na, na sau Pule ma Gafa fia iloa po o ai le tagata lea e fetalai. Ia, ae le fiafia ai ia Atua. Manao Atua ia faataunuu le, ia le, ia le, ia le taua. Ia peitai, ua lauga pea Iuli, lua ao lua po o lauga, ona ia sao le, le toalua o lona afafine, le teine o po i masina, a, o aoina i le ava. Lea, o aoina i le ava le afafine o Iuli. Ia, ae te iloa la ua, ua lua loa ao lua po o lāua Iuli, ia, ae afio mai loa i, ma Malietoa i fafo ma, ia ma malele mai le alii Atua, malilie, ola le taua. O le a to atu ia te outou Salaia, o lo'u nuu, e o e fai mo outou. Ia lea la na o ai loa Atua, na i ai uma lava matai o matai Tutuila, o Atua uma e ona matai na, mo le silafia. Ia lena la e i ai le mea lena, ko ai foi lea o le o le matupalapala o Fagaloa, ina ua sopovaa ia ia Fonoti ua fia toe foi mai i Upolu mai Tutuila. Ia lea na sopovaa ai le vaa o Ulualofaiga. O le vaa, o le vaa o Ulualofaiga e le se vaa o Fonoti. Ia ona taunuu mai loa lea i Lufilufi. Ia lena la faatoa, o i ina faatoa to ai loa e matupalapala o Fagaloa, lea faatoa maua ai le itumalo o Fagaloa. Fai mai loa ia Fonoti, ia, Fagaloa, avea lo outou sa ma vaa o Fonoti, o le igoa lena o lo outou itumalo. Ioe, ia lea la na, na, na foi ai loa i Fagaloa, alu atu loa le Ulualufaiga lea na fetaui ma le faalavelave lea, ma le taua lea, ia fai mai loa, o ia ua fia, fia alu i Salimu e faatu ai lona Malo i le aiga o lona tina. Aua sa nonofo i lona, na i ai ma le toafa i lona, sa nonofo, e fa lima lelei a Ulualufaiga o i ai pea i Fagaloa i lona, ae na ua faatu le Malo, le Vaa o Fonoti, lea faatoa faatu i Salimu, ina ia malamalama le atunuu. Lea la e oo mai lava i le aso. E la na, e pule ai fea lea tautala atu ma le faaaloalo. Ia manuia le aso. Alagi Iao, Iao, fea? Ia. O Ulufaiga, o Ulualofaiga e lua ona faalagiga i tua, o le mea, aua e toatele foi le au le malamalama foi tau makemake. O lea e faalagi o le matua o Talamaivao, toe o Ulualofaiga foi. A. O Ulualofaiga ma le toafa. O le matua la, o le suafa Talamaivao. A. Ia. O Ulualofaiga lena. O le Ulualofaiga. O lona suafa la lea, lea e talitona ai ia Samoa, o le, o le igoa tulafale. A o le Ulualofaiga, ia, o le... O le kapiteni lena o le vaa. A. Kapiteni o le vaa. Ae pule ai au. Ia, pei o le... O Ulualofaiga ia, ia, o le... La tou te silafia. A o le a Talamaivao, o le suafa taulealea, o le a mean suafa tulafale lena, lea e talitona ia Samoa, e le talitona i se Ulualofaiga. Malie. E talitona i le Talamaivao. Malie. Ia, pei o le fesoasoani atu lea, tusa o le fesili. Malo, faafetai. Vaivai ma le Malo, faapea foi Lofipo. Mea Malo, faafetai. Au lelei mai a. Faafetai, faafetai. Faafetai i le Atua. O oulua isi tagata ua galo i le Atua na avatu. Faafetai mo le faasoa matagofie fea. Faafetai lava. Manuia tele lenei Ia alofa atu lenei afiafi. Manuia le Kerisimasi. Fou. Feiloai i le vaiaso fou. Ai lava, Leota, soifua ia. Ia, faasoifua. Ia. Faasoifua ia. E le o i se valaau i le taimi nei Lotopo ma Leulumoega, a le suafa vaivai ma le Malo. O le manaia o le Alofa O le manaia o le faasoa tonu mai a le tagata e ona mea. Ioe. Ia ua ua si tatou tama o Vaipuaa sa uma atu nei, aua e pei e aumai e le toeaina tatou te le talitonu. Ia lea la ua aumai e fea? Ae pei o lea faatoa aumai atoa a aumai e Vaipuaa e faapea mai, o fea e, a, e maualuga atu ia nai lo o fea, ia lea la ua sao lava la fea o ia e kapitenia le vaa o le o Fonoti pe a oo ina malaga le vaa o e pule ai ia. Ia o le manaia o le fetalaiga o fea. E manaia tele le mea lea le faamaninoga e fea o le o le o le itu foi lea aua lea foi ua tatou iloa mea na mafua ai le igoa o le ao ma ia o Laumea ma ma ola i aiga. A le vaa lea na malaga mai Leulumoega i ina ua avatu tala foi lele ua ua agaleagaina e le Tuiaana ia Vaetoefaga ia le tuafafine o Ulualofaiga ia ae aumaiga o lea e tausi lelei lava i Maauga ma Nuuausala le ia le loomatua. Ia. O le a sou finagalo a Alofipo? Ia. O le a sou finagalo i le a foi i le isi faitau lea o le kaafanua le igafo o le tuaau. Ah. I le a? Taafagua le igafo o le tuaau. Ua taafagua le igafo o le tuaau. Taafanua le igafo. Ia. I tuaau. Taafagua. Taafagua le, o le upu foi a e fetaui mo, mo nei taimi o le, o atu sa tatae i le moana sausau. A. Ia o lea ua tatae i uta i le aloalo ua tatae i uta i fanua. A. O lea ua a faaaoga la i le fetalaiga foi ma le saunoaga i taimi, taimi faamunu tausaga. Malo le galulue, malo le tau, tatou aiga. Ia o lele ua taafanua le igafo o le tuaau ua siga le galu. A, toe lava o se aga ia ona tatou taunuu lea i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia e moni lava e le fou le Kerisimasi ma le tausaga fou i mo tatou, ia ae faatalitali uma e le au kerisiano ma tatou uma le oo mai o le pepe fou ma le oo mai o le, ia, ta ia mamao ni mala ma ni puapuaga e pei ona i ai. Le valaau. Ia, talofa i le tatou valaau. Ia alofa, lua vaatele lua, e faapea foi le susuga i le aoao ia Kaiko. Oh, soifua manuia ia. Ia, ia talofa Saleaula. Se ua leva ona taunga lua e sue ni meaalofa a fafine ma fanau, a na e fai nei polokalame ua ta Kerisimasi ia Kaiko. Sao lelei le. Ko Faleata. Ia. O le leai o lo ke kia nei foi lau leitio, ia, a o faalogo atu ua Ua foi gale ua faaifo mai le fetalaiga ia Oi o fea. Ia. E oi le ia paia foi aua le afio o Ulualu Faiga ma aiga e lua o Sa Fegouvau ma Salevalasi. Alie. Rosie le Tofa ma le matua ia Talamaivao, ia ma le ka taitai le ia tua o le Fauono. Alie. E aga mea ka vaivai lau faafofoga mai o lenei ia. Ia no ia ngā ua se o pō faapenei. Malie. Ia leaga o lea ua tatou iu mai i le ua laka lakalaka le siu o le tatou tatou polokalame. Ke loga le tatou polokalame mulimuli ka vaiaso fou a. Ia. Ah. Ia o aso nei o le pisi gata fai whakau ai le mawhai si wharongolongo lo polokalame se le aula. Ah. Ei. Ia, o le ai o le agaga o le aso ia o le momoli atu le agaga faafetai i lua vae seelua faapea foi le susuga i le alii aoao. Ah. Malie. Fai lava. Polokalame ia ua o aso faapenei ia o aso fiafia. Malie. Ia, a le, o le agaga ia, o le agaga faafetai ua alu foi tausaga atoa o tou faaauga faafoeina o tatou polokalame mai vai faapea foi Saleaula. Malie. Malie. Ia, o foi ituaiga mea faapenei mea ia o fale faigaluega. Se ua le toe lelei ni galuega e fai o le pau lava le mea ia vave na a. Oi nei ia pei o le agaga lena lau valaau atu ia momoli atu le agaga faafetai foi i le tatou polokalame nei. Fai lava. Ia tatou le toe feiloai. Ia tatou feiloai i le tausaga fou, aua e tele foi tuatuagia e mea e malaga ai i lenei vaaiga o lenei tausaga. Malie lava, faafetai. O le mea ia, Leulumoega ma Saleaula, ia, manuia le Kerisimasi i lua aiga, ia faapea foi i Ekalesia o lua tautua ai. Ia faapea foi le susuga i le alii aoao ia Kaiko. Ai. Malo. Ia pei o lau valaau atu lena ia te oulua tau uso atu o. Ia, o ia le. Fai lava manuia. Manuia tatou polokalame. Saleaula, tele malaga i Samoa. Kau le, kau le maua atu Bugia. Ia, pei tele o malaga i Samoa. E ai, ola foi e a makiva ai le malaga. O, e a vai ia, e vai ia. O la e, e a foi e, ma, o, mau ke malaga aku i ngā vaiaso fou. O, ia, lelei, ia, o le mea foi e omai ai ma, e, e ke, e ke maliu mai la, e alu foi au ia Australia, ah, na, na, ia. O le fia la koe ngā mea o wai lefa me ngā kafe ngā susu ma le meli, ah. Ia, na o malau aku. Ah, ia foi e, pe ke laka, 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 laka ange le leikio, e kako paso le leikio. O, leaga ou te malaga foi, ah, ou te malaga foi sa Oi. ah. Ia, ngā la, pei o lau valaau aku ngā kiu ka kore whiro i le vaiaso, a leaga. Oi, ia. Ia, le mea ngā, e, te ranga o la. Kai foi mo le faasoa i ka, i aso uma o le tausaga e valaau mai ma mai foi lou finagalo i aua le atunuu, malo lava le fai o le faiva. Ia faafetai pe a tou talia se motugaafa, aua o tai te ita talanoa i mea ta te iloa, ae aua te talanoa fua i mea e te le ave i ai sota iloa. Ua o le mea lena e i ai taitai pei o lou talanoa. Aua o le isi mea ma Saleaula ma Vaioi, e la e alu talanoa mai ae te le malamalama i mea a le tou aiga ma mea a le tou nuu. Aua o mea ia e tatau ona e malamalama muamua i ai. Ia ona fai lea o isi tagata, faamatala mai ae lea te le iloa le mea lea e i ai nei, pei la le mea lea na ou fanogo atu i le faasoa afea. O la e talanoa afea ia o la e malamalama i mea a lona nuu ma lona itumalo. A o le mea lea e sau le isi tagata faasoa mai, o mea a le isi nuu, ia na le vave ona momoe ai i le mea lea ma. A ke le ua oso le fāliʻi. Ioe. Ae a talanoa mai lava tagata ia i le mea a lona nuu ma lona aiga ma lona itumalo e malamalama lelei ai lava. Ia pei la o a'u faasoa atu lena i ai. Malo, Ia ua faafetai. aga foi tatou polokalame ke fetalai ai foi o le uka a le poto e fetalai a le uka a le vale taofiofi mau. Ua e lelei lava lou fa te u faapea mai fai mea iloa mai se ua iloa mai ia Saleaula ma ma le ma Leonivaga. Ae leaga lou lua le ave mai e lau oa ma le ma le uka o le vaa la e ua goto atu le vaa ma le uka la e la e si tele tagata e tau faasoa i ai. Ia sou lea vaivaiga vaivai faapea foi ia Saleaula manuia tele le tatou polokalame ia ma le susuga i le alii aoao. Malo, malo. Manuia foi fuafuaga o le Kilisimasi ma le tausaga fou. Manuia foi le malaga atu pe a. Tatou toe feiloai foi i luga o le tatou polokalame se taimi toe taliu mai ai. Ia, lelei ia. Ia, feiloai pea Ulugia. Ia, faasoifua ia, Ulugia. Ia ve, Kilisimasi ma le tausaga fou Ulugia. Ia, faapea foi lau susuga Tikaiko, ia. Tai, soifua ia. Valaau mulimuli ia, ia. Mai mo le malo ma faamolemole. Ua isi valaau. O ia. Ia. Talofa. Malo le soifua. Talofa atu i le tatou valaau. Io fakalukulu sa se. Ui. Ia, o fekau ia le faaiuga o le tatou polokalame lau Afioga Mapusua. O ia, malo manuia tausaga fou, o ia Kilisimasi ma le tausaga fou pe a aulia atu i. Soifua manuia, Mapusua. Mulunga. Leaga lea o le Atua soifua le ola o le tatou polokalame le susuga i le Faisoa le Afioga i le Matua Taulagi ia. Papa Mapusua. Itu. Lo lava le folau. Ia, malo faalogologo atu lava ma le manuia foi ma le pei o le o le fesili foi ia a le au tamaitai ia ua lafulafu faapena lou ulu. I. A faapea la le fesili lea na faapea, o a ngā mangu, o a ngā kiki ei lou lou tū kiki. E pei o le fesili muamua lena. Ah. O le sa se ulupe ka malo i le taimi na alu atu ai. Ah. Malie. Malie. Ah, ia. O mea o kala ai la, o le mea lava e masili ona. Mautinoa la e manino. Malie. O le a foi, o le a so lua si, e ngai isi isi polokalame ua faalogo faapea. Ua tele tele gata ia taua taua o le kuligesa o Tonga. A pei o kala ia ka faalogo mai aso ia kala ia se ia foi ngo mai aoga ia ia le tusi aoga aso ia ka tau mo mea o school general nga le e faamatala mai la kala ia. Tau kisa atu i le kuliga o Tonga. Ia manatua foi la ke o faalautele. Ia pei o le Malo o Tonga sa sa foku i le isi taimi ia. Malie. O le gata le ma la foi le mea ngai ngai sa foku foi le uliga o le maa o le maa la lea na fui foi lea na kua fui lea na no e kunga whaka. Ia. Ai mu ia koe mau masui la. Malie. A pea la na fai fai e va kuale e kupu. A fai me pi e fai mau ia kua la ku kangaka e fai o kangaka la e ai mau ia ku ngai lo le pe la waka was fa ia nga la ko malo nga. O le mea la i Upolu la e fai la sofa i kupu. A fai me pi e fai mau ia kua la ku kangaka e fai o kangaka la e la mau. Ai pe e e o o wale o e isi o ka ko pe o ka o ma ma i isi koa i ngai isi le ku i ia ku ia ia ngā ma. Ia pe aku ngā whaka ngā makanga ko e le kaua lea. Aua pe ngā fui le maa ngā alu i kai so mea konga ai mai tama ma mai le o le vaa po le kau o le vaa pa i la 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 au. Ngā o i lai ngā kai o ngā uko e whaapea mau iwa o i ngā ngā ka pe ngai la au kau a a kuku whaka. Ia ngora e whaapea. Pe kai ua ma, ia, pe kai uka, pe kai kai, ia, pe kai kai, ngā ngā mai loa afe ngai, i pala kai, o ngā foi la e maua mai le maoka, wele, ma pe ngā ngā ka, ka la ia, ia la au a maka maka, e ia le, le kumaro, ma wa pe le ngā maua mai le maoka, ma ole, puleaga ole. O le maka maka ngofo. Ia, o ngā uma le la o la o ku e ka penga ka o ala ka le kai mi o le aspa. Ia kua pe wele pe ui pe ala i kai pe ala i uka pe ala i uka. Ia lo ngela ngā la ku le o ku ka ku ngai pu e ka ngoi la au. Ngā ko ua la au ka palo ngoi ngā mai kai. Ia ai te u kau ka mo. Ale pa ku i pu ka mi le sile ki o. Ia u kau ai ma ko o ngā i ango a ma ko pe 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 ngā i ngā ko i te mo ko. Ko a ko kele me ko fiko a pa ku i suafa e po i ngoa po. Le i ko i ka. E ka kaunga silafia ua oe ki ngā kei ngā i ngā ngoa ma e po ai koa ngā po makua moa. E uka le iloa le ia ia ma ko a faapea la alu kuliga alu ngai ngai i i angoa ma e o kau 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 la pea ngai ma le isi faapua le ka faalogo ke a le kuliga e pe ngā ala ngai o le me i muli whanua la e silo fia le ko e ko ko ngā ala i le pua i ngā la ko. Ali. Ia ngā mau ai a ia me masani au malie ko malie kau. Ali. A ia a sau ia ku e sau ko le fulau ke le ku e sau kau. Ai la ma le isi faaupuga o faalogo ia i le i le puka mea lea faapea e lua malae o le koko i kogo o le atunuu. Ia kasi lava le malae lea ou te iloa silafia foi vai nga o ka i o a foi kua. Mali. Ae sau le malae lea. Ia o i lago mai ai. Ia o ke le iloa pe o ngā whio lago mai ai ngā malae o koko. O a foi mea kukupu e ngā. E ka kaunga silafia le malae ngā pe a whai ngā iangoa maa i ai le. E le vanga kua, lau whai maku kua oi mai lau vanga ngā. O ngā hui ngā, ngā hui ngā mau ole ngā ngā māro e mai le kau ngā vai vai hui ngā hui e mai le vai vai hui mai le māro ia maku. Ngā silafia. Mali. Ngā kua oi hui ma. Ma oi a kua. I o ngā kau. Mali. Ae, e a pio la kavio, pio la kele funga le ia, ia mea e whaarongo, funga Mali e la. lo. Ia, mo isi mea pe i mea whaopopo, mea wha. Ia, o ala ka ke ngai o pauaka, pauaka ka whaopopo i kaua le pe sa o ngā o kapurua, ma kapukoa, lenga muri muri ai kuringa ku. Pe a whai o lea, ua, e whai hui whai laka, ia, ia kua ia i, ia le paka o lako koa ka, nga kaua, kaua, ia la ui wanga nga muri muri o le kuringa. E, wanga ka wanga mea. Ala o la lea ia. Sa ifo la pe, pe mungi lea ka le luangi mala koko i Samoa. E ki silafia ma pusua o le mea foi lea lenga fekalai ai a kui pea i le vaiaso lea na tea atu nei. Ah. Ia. I le a foi, i le, i le tele o mea faaopoopo ua i ai nei i le tatou atunuu, e tai pei la o le teine lea e fai le palefuiogo, e fai le tuiga ae sula toga. Ah. Ia, o le mea sao lava ia, e le talafeagai ma e sese. E le tatau, aua e le aoga na faifai o polokalame o le aganuu, ae leai se uiga. E leai se uiga e pei ona e saunoa, a o le mea ia, a tuusao lava le polokalame ia ma talanoa sao i le mea e tatau ona i ai, e leai se faa-Samoa faapena e sula ni toga ma fai se tuiga. E leai foi se se taualuga e fai e fao i lalo se se aiuli i lalo o le o le o le, o le ae tu ai i luga se taupou, e le o se faa-Samoa, e sese foi lena mea e pei ona na silafia. Ae leaga o suiga i lenei vaitau ma le, ma le, ua fai le mea foi lele manaia i le vaai, tai pei foi o le mea foi lea o le fai o le faaipoipoga ae o atu le aiga o le tama aiga o le teine ua sii le latou tagata. A, pei o mea faapena e faamatietie aiga. E faapea foi la i le faiga o le mea lea o le fao o le, o le aiuli ae tu ai le taupou. Ia ua pei ua fai, fai ma fai atu e fai, o le a avea ma mea sese fai ma mea sao. A o le mea lava ia, e le o se mea sao lena mea o le faaeaea a le aiga ia i le latou tama po o le latou teine i le taimi o le ua tuufaatasia le aiga fou. Ae le o se mea na masani ai. E tai pei la o le mea lea o le, o le sula o le toga ae fai le palefuiogo. E tai pei foi la le mea lea ua e saunoa i ai. Ia, i malae ma taua ai. E pau lava na o toa ia na laga le toe le toa i lalo o Samoa na o Tuna ma Faka. Vagana la pei se isi toa e ese mai e silafia e Lofipoa ma Taito. A ma kua faapea i kau i koe lala i Anoamaa. E omai muamua faagoi mai ia Moaula ma le toeaina lea i i le Vaimauga. Ae po po i ai lakou mea tau mai ma lakou, pei o le mea lena e tatau. Malie. Ae malo. Malo mo le faasoa. Faafetai mo lou avanoa e lau ko. Faafetai mo le faasoa, Mapusua. Ia, alofa atu ia e Sua ia, ia, ia Matoka ia Sua. I. Mo le faamanuia mai foi o le Kerisimasi i tatou. Ma, tatou polokalame. Leai, o tatou Sua e faifai aloloa se i tatou aulia le tausaga fou. Tatou feiloai i luga o le tatou polokalame i le vaiaso lea i le aso le aso 30. I luga e iloa ai le koga o tatou. I le vaiaso lea i le aso 30 tatou feiloai i luga o le tatou polokalame Mapusua. Ia lelei, Ia, faafetai mo ae faafetai tele mo le Malo faapea foi le fofo. Ia, malo lava lau Afioga Matua Taulagi Taitu. Hai lava Mapusua. Ia Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia. O vai le afioga i le fetalai Afea. Ia nga e moni Afea, leaga o le tamaloa o Aumua. O le tama o e sa ili ia la Aumua ma Loatua ma Atua le Fa Uogo. Ia ma le matua i le tala mai vao nga, ia. Ae faafetai ia mo lo tafalo. Ia, manuia le Feiloai i le vaiaso fou. Afioga Mapusua. Malo faafetai. Ia, faasoifua ia. Ia, Alofapo, o lea ua uma le tatou polokalame, ae saunoa maia, fetalai maia e faauma le tatou polokalame, aua o lea tatou te feiloai nei i le vaiaso fou. Ia. Ia, faafetai tele e Afioga i le Matua Taulagi, lau Susuga i le Aoao Taito. Hai lava. Faafoeina le tatou polokalame. Malie. Faafetai foi ma le avanoa i lau fetalaiga Leulumoega, faapea foi Tusavailu e faafoeina o le tatou polokalame i na le tatou leitio faasalalau. Ia, Samoa, e ia lenei avanoa e fai au ma sui o le Vaa Filifili o Samoa, le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i lau faasoa mai i lenei afiafi, o ai foi i latou ua le maua mai se avanoa, faiaso pea le Alii. Ma o le tatou polokalame e le malolo, e faaauau lava le tatou polokalame. E tatou aso mulimuli mo lenei tausaga i vaiaso fou pe a talosia lo outou soifua ma lo matou ola, aulia le tatou polokalame i le vaiaso fou, faaiuga o lenei tausaga. Ia, masalo e oo atu i le vaiaso lea pe a talosia i le soifua ma le ola ua ma faatasi atu ma le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo i le tatou leitio. Ia, maua mai foi le avanoa i le afioga i le Tiakono ia Tuipea mo le tatou polokalame mulimuli o lenei tausaga. Ae Samoa, le tatou polokalame lena, o le a sau faafofoga mai, e le tau tamalii i lau faafofoga Samoa i se finagalo o le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo ma sou manatu, ia matou te faamalulu atu. O ai foi latou sa faasoa mai, ia malo faafetai i lau faasoa. Latou uma lava e masani ona faasoa mai i le tatou polokalame, aumai foi lo latou finagalo aua le faafofoga mai o le tatou atunuu, ia aemaise o tupulaga lalovaoa o lo o fia maua lenei polokalame i aso lua o vaiaso uma. Ia, o le tatou polokalame lena, talo soifua i lo outou soifua ma lo tatou ola aulia le vaiaso fou mo le tatou polokalame, ia ae le i oo i le faaiuga o lenei tausaga aua le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, faasoifua ia. Ia, soifua Alofapo, tatou feiloai i le vaiaso fou. Faasoifua ia, feiloai foi i luga o le telefoni. Ia, lelei. Atu Alofapo ma Vaivai, manuia le po. Ia, faasoifua ia. O le tofamamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu ou te fiafia i ai. Alu e, alu o, alu e sua mai sau. Alu e, alu o, alu. Pepe fiafia, pepe fiafia, pepe fiafia, le Kirisimasi lenei ua aulia. Pepe fiafia, pepe fiafia, pepe fiafia, le Kirisimasi lenei ua aulia. Manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. Samoa ala mai, tatou faafetai. Lenei ua aulia le aso fanau Iesu le Matai. Samoa ala mai, tatou faafetai. Lenei ua aulia le aso fanau Iesu le Matai. Manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi, manuia le Kirisimasi ma le tausaga fou. E tulai mai le ua tonu lava le itula e 9, ia ae tapena mai loa le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono McCarthy. Tatou toe polokalame foi i lenei po, talitonu ia o le a faailo pea i le susuga i le faafeagaiga po o le toe polokalame nei o lana tautua ai foi i lenei foi tausaga atoa. Ia usi maia lau faafofoga Samoa. Ia, ou te faatalofa atu i lenei afiafi i le tatou atunuu Samoa i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia, ia malo lava le onosai ua tatou aulia mai foi i lenei aso 16 o le masina o Tesema, ia o le vaiaso agafua nei, ia ua tatou taunuu atu ai i le faailogaina o le Kerisimasi, ia ma iu atu ai i le vaiaso e sosoo ai le tausaga, ia a lagona tatou mafaufau i lenei toe aso o le tatou polokalame, ia tatou manatunatu i le tele o le alofa o le Atua i le tatou ola ma lo outou soifua e oo mai lava i lenei itula. Ia faatalofa atu i le aufaigaluega a le Atua o matua matutua, tupu ma tamalii o le tatou atunuu, faleupolu o tofiga, faletua ma tausi, saoao sao tamaitai, ia seia oo lava foi i alo ma fanau. Malo le soifua manuia, faafetai i le Atua o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le tatou atunuu, aemaise le aufaigaluega, ia ma tatou matua matutua, tamā ma tinā pei ona silafia. Ia, o lenei afiafi ia o le a tatou manatunatu i se polokalame, ia, aua foi le le uiga o lenei foi vaitau o le soifuaga ma le iuga o le tausaga, ia ma le tatou nofo tapena mo le le aso faailogaina o le soifua mai o Iesu Keriso. Ia, lea ou te fia faamanatu ai ia i tatou se tala o lo o aumai i le Luka mataupu muamua. Talitonu ua tatou faitau ia i le tala, ia tatou te le faitau atoaina le tala, ae tatou te manatunatu i mea e lua tala tetele o lo o tupu mai ai i le Luka mataupu muamua e pei ona tatou i ai. A tatou faitau mai le fuaiupu 12 ma le 13, ona tatou maua ai lea o le tala o le tala ia Sakaria le auauna a le Atua. O Sakaria o se tagata o le o lona faletua le tinā ia Esepeta, ia ae leai sa la fanau. O se mea sa naunau i ai o la loto ina ia maua sa la tama. Ia sa tatalo i le Atua i le tele o aso ina ia alofa le Atua ma faamanuia mai. Ia ua tagata ua matutua, ua atonu ua oo i le 80 pe a tausaga. Ia ona fai mai lea o le fuaiupu 12, a ua faapea mai, ua faapea mai le agelu ia te ia, Sakaria e, aua e te mata'u, auā ua faafofogaina lau tatalo, e fanau lau ava o Elisapeta, a sou atalii, e te faaigoa ia te ia o Ioane. Se mea matagofie se aiga, pei o le aiga o Sakaria ma Elisapeta ua matutua, a ua oo mai i ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua tali mai le la faanaunau atu i sa la tama. Ae e ono masina mulimuli ane, ae fetalai le Atua i le tinā o Maria. Fia faitauina foi ia le mataupu lava lea e tasi, le Luka, a le fuaiupu e 28 e faapea: Ua ulufale mai le agelu ia te ia ona faapea mai lea o ia, Se ua alofa ia te oe le ua alofaina, ua ia te oe le Alii. A ua atu atu vale o ia i lana upu ua tau manatunatu foi o ia pe se a le uiga o lenei alofaaga. Ua fai mai foi le agelu ia Maria, Maria e, aua e te fefe, auā ua alofaina mai oe e le Atua. Faauta foi o le a tō oe, ma e fanauina se tama tāne e te faaigoa ia te ia o Iesu. O le upu o le agelu ia i le tamā ia Sakaria, ma le tali o lona manaoga i se la si ona atalii e fanau mai. Na e maua le fuaiupu 13. Ma e fanau mai le tama e faaigoa ia Ioane. Ia ae o le 28 o lo o faamatala ai le agelu ia Maria le taupou, ma le finagalo o le Atua o le a faaaogaina o ia fai ma tinā o le Atua, liutino tagata, le alo e toatasi o le Atua. Ma fai mai le upu lea i lalo ifo, ua faapea atu Maria. Ona fai atu lea o Maria i le agelu, e faapefea le mea nei, auā ou te le i iloa se tane. Ae tali mai le agelu ia te ia, e afio ifo le Agaga Paia i luga ia te oe. E afio ifo le Agaga Paia i luga ia te oe. E faamalumalu ifo foi ia te oe le mana o le Silisili Ese. O mea ia o le o lo faamamafa mai o le Agaga Paia o le Silisili Ese O le mea lea e taua ai le Tama Paia e fanau mai, o le Alo o le Atua. O le Alo o le Atua. E le o se atalii o le tagata, a o le Alo o le Atua. Faafofoga la i le, i le tali atu a Sakaria i le agelu ma le tali atu a Maria i le agelu. Fai mai le fuaiupu 18 o mataupu muamua. Ona fai atu lea o Sakaria i le agelu pe faapefea ona ou iloa le mea nei. Auā ua ou toeaina, o la'u ava foi ua loomatua o ia. Ua tali mai le agelu ia te ia o a'u o Kapilielu o le tu i luma o le Atua. Ua auina mai a'u e fai atu ma tau atu ia te oe lenei tala lelei. E leai ma se upu a le agelu e tali atu ai le fesili ma le masalosaloga o Sakaria. Faafofoga i le tali a Maria le taupou i le agelu faatusatusa ia Sakaria ma lana tali i lana agelu. Ua fai atu Maria faauta o a'u nei o le auauna a le Alii. Ia faia ia te au e tusa ma lau fetalaiga, ona alu ese ai lea o le agelu ia te ia. Leai ma se fesiligia e Maria le mea o le a tupu. Pau le mea o lo o i le lagona o le tinā e ua ofoina atu o ia i le Atua e pule ia i lona tagata. Ua o a'u o le auauna a le Atua, ae o lo o tautala i le agelu, ae faia mea uma o lo o a fai mai o lo o fetalai mai ai le agelu. E faaeteete Maria i lona faaigoaina, faaaogaina o le suafa o le Atua i lana tali ma lona manao ma lona manatu. E le pei o le tali a Sakaria fai mai pe faapefea ona ou iloa le mea nei. E i ai se manatu o le tagata e tuu i le finagalo o le Atua ina ia atoatoa ai le finagalo o le Atua. Auā ua ou toeaina ua loomatua foi lau ava. E o lo o taumafai Elia, Sakaria, ia faamalieina lona mafaufau i le mea ua tupu. E le mafai e ia, ae fia iloa ma faamalamalama mai pe faapefea ona fai e ia se galuega matautia ua matua, ua toeaina, ua olomatutua. E leai sona iloa pe mafai pe le mafai. E ese mai le tali a Maria. O le tali a Maria, o a'u nei o le auauna e tuuina atu e pule o lau fetalaiga ia faia lava lea. E lua mea o lo o tutupu mai i i le tala nei, i le mataupu lenei. I lou lagona, pe lelei ona tatou manatunatu i ai tatou le au kerisiano, mea o lo o tatou fetaiai i lenei vaitau. Sa tatou tuuina atu i le Atua mea eseese o tatou manao i lenei tausaga atoa i totonu o tatou aiga i fanau ma mea o lo o tatou galulue ai. Ae tatou te le iloa po ua tali mai pe le i tali mai. O le tali mai ia Sakaria i totonu o le Tusi Paia, o le tali mai i lana faatauanau atu. Ae ua sau le tali ae toe fia fesili foi Sakaria ina ia faamalamalama mai. O lou lava lagona, pau lava le mea ia tali mai le Atua, a o so tatou iloa po o so tatou fia iloa, taatia, e le, e le o tatou e taupule i ai le Atua. Ae a faia e le Atua lona finagalo i se mea ua tatou olega atu ai ia te ia, faafetai ma viia lona suafa paia. O le agelu la Kapilielu e pei ona talanoa ai ma Sakaria, ua auina mai e le Atua e faailoa mai lona finagalo ona o lana tauanau atu i sona atalii, ia maua sola sa la tama. Ua matutua ae aua ne i fesili pe faapefea ona fai. A o Maria le taupou, e le i valaau atu i le Atua ina ia avea o ia ma tinā o le Faaola, a ua ia usiusitai i lona loto maulalo, ia aoga lona tagata mo le finagalo paia o le Atua. Tonu pe eseese mea ia e lua, a o le uiga ia o tala ua tatou faitau i ai Luka mataupu muamua. I lou la lagona tatou le au faafofoga i lenei afiafi, e lua tagata o loo faamatalaia, o le tagata sa tauanau i le Atua ina ia alofa ma ma tali mai i se olega ma se tatalo faatauanau, ma le tagata na ola faapaiaina ma tuuina atu lona tagata i le loto maulalo, pule mai le Atua ia te ia. Pule mai le Atua ia Maria ma lona faaaogaina o lona tinā amiotonu. O le a sou finagalo i ai, tamā tinā, i lenei afiafi? Tofu tatou ma mea o loo tatou tatalo ai i le Atua. Tatou fia maua, tatou fia maua se mea o loo mamafa i o tatou loto, a ua na o le Atua e mafai ai. O isi, ua na o tatou auauna ma le loto maulalo, ma tatou tuuina atu lo tatou tagata atoa, pule mai i le Atua i se taimi, se auala faaaogaina ai lou tagata mo tatou tagata, e molimauina ai la tala lelei i le lalolagi. Na maua e Maria le lagona maulalo lena. Aua ia aoga o ia mo le finagalo o le Atua. Aua ne i taumafai se i faamalie po o le a le mea e loto ia i ai. Leai se, leai ma se lagona o le tinā e toloa ai le finagalo o le Atua. Ae ua ioe ma tuuina atu ma le loto maulalo, le Atua e, o lou ola o lou finagalo lena. Ua le tusa la ma le tamā ia Sakaria. Ua aumai le finagalo o le Atua ua faafofogaina lana tatalo, ae fesili atu pe faafefea ona fai. Atonu o mea ia e tatau ona tatou faaeteete i ai i tatou o lo o valaau i le Atua i le aso ma le aso. E tali mai le Atua, ae le o manaomia pe malie i ai lou finagalo pe leai. Ae ao ina tatou faamaulalo ma tatou gagana i le gagana a le tinā o Maria. O lo o faapea atu, o lou ola, o lou finagalo lea Tamā. Ia faia aso o totoe o lou ola e viia ai lou suafa. O le tali i sou atalii, i sou afafine, o le a le manuia, o le mea lenā a le Atua. Ae o se mea e sili ona matagofie i le tatou tali atu, ina ua faailoa mai le finagalo paia o le Atua i se mea sa tatou faatauanau atu ai ma tatalo ai ina ia tatou maua. I lenei Kerisimasi, fanau a le Atua, o se Kerisimasi o meaalofa eseese. Ioe, meaalofa eseese. Le meaalofa a le Atua ia Maria. O le meaalofa a le Atua i le lalolagi. O le meaalofa a le Atua ia te oe ma a'u ma i tatou uma lava. ae pe faapefea ona tatou tali atu. Ia o tatou taliaina ma le faafetai, ma le agaga maulalo, tali atu ma le faatuatua moni, ma le talitonu ma le faamaoni e moni le finagalo o le Atua. E atoatoa le finagalo o le Atua. O i ai le pule ma le mana i le finagalo o le Atua. E faavavau le finagalo o le Atua. Fanau a le Atua i lenei afiafi, ia o se lagona tuuina atu i ou luma o lo o maua i le Luka mataupu muamua, mataupu atoa tatou te faitau i ai. Faitau, faitau, faitau seia oo ina tatou manino po o le a lava le finagalo o le Atua o lo o manatu mai ina ia o tatou loto atu i ai, ma tatou taliaina i le loto maulalo, ma faia lona finagalo paia. Tatou faafetai i le Atua i lana faamanuiaga. Faafetai i le Atua i le soifua ma le ola. Tatou aulia mai lenei Kerisimasi. Tele tagata ua maliliu i lenei tausaga, mai le amataga seia oo mai i lenei afiafi. Ae o lo o tumau pea le soifua manuia ia te oe, ia te au, ia i tatou uma lava. Aisea? Ina ia o tatou faia lona finagalo, ma ia tatou usiusitai i lona fetalai mai. Tatou faia lea e manuia ai. O le tatalo i lenei afiafi, ina ia aoga lou soifua ma lou ola e molimauina ai le alofa o le Atua i se tagata, pe toatasi pe toalua, po o lou aiga, po o lau fanau, po o ai lava, ia tauaogaina ai nai nei aso mulimuli mai, e taitai ai a tatou fanau, a tatou aiga, a tatou uo, a tatou ekalesia i le finagalo o le Atua. Ae le o le tatou naunau ina ia tali mai le tatou fia iloa ma le fesili o lo o fai atu. Pe faapefea ona ia faia mea ia ua tuuina mai mo i tatou. O le soifua mai o le tagata e pei ona taua i le Tusi Paia o le mea a le Atua. Faamalie atu e leai se tatou aiā i ai. E pule le Atua, o ia na te faaatoatoa mai ia i tatou lona finagalo, a ia e taliaina ma le loto maulalo. Ma ia tatou faamanuina o ia, aua o ia le Atua le tupu aoao, e ou le mana ma le pule faataunuu ai lona finagalo. Ia faamanuia le Atua i le soifua i lenei Kerisimasi ma le tausaga fou. Taitai atu. Taitai atu lou soifua ina ia tatou viia le Atua i lou soifua ma lou ola. Le a tatou tatalo. Lo matou Tama e, lo matou Atua paia, o le agaga i lenei afiafi faafetai ua maua ona o le tinā o Maria na ia fetalai. Ane, o lou ola, o lo matou ola, e tuuina atu e pule i ai lau afio. Fai i ai lou finagalo. Pau lea ia matou maua le agaga maulalo ma le faatuatua moni, matou te auauna ai ia te oe ma le faamaoni ma le alofa moni. Faamanuia mai le au faafofoga Samoa o lo o faafofoga mai i lenei afiafi. Ia maua e i matou le agaga matou te tutumau ai i le talitonu ma le faatuatua ia te oe. O oe lava o le Atua paia, le Atua silisili ese, o le Atua o le faavavau e manuia ai o matou olaga. Faamanuia atu le Kerisimasi ma le tausaga fou i ou tagata ma lou aiga Ekalesia, o lau fanau Kerisiano, ia latou iloa ma silafia le matagofie o lou faailoa mai o le soifua mai o Iesu Keriso, ina ia matou manino ma malamalama ma ia matou ola ai, ma matou mataitaiina atu ai lo matou ola i lau afio i lea aso ma lea aso, ma lena tausaga fou o muamua. Ia, o le matou tatalo lea Tama e, matou te fiafia ma matou faafetai, ona e te aoao mai, e te faatonu mai, e te alofa mai, ma e faamanuia mai ia i matou lau fanau. Matou tatalo ia tumau le viiga ma le faalagataga i lau afio, nei ma aso uma e faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, faafetai le tatou leitio Samoa 1593 Amo. Ae faafetai foi i le tama ia Taito, o ia lava o lo o taitaia ma faataunuuina le faasalalauina o lenei polokalame i vaiaso taitasi. Ia, tau ia ina silasila le Atua ma faamanuia e tusa ma lona lava finagalo paia. Tatou feiloai i lena tausaga fou, a lenei taimi faamanuia tele lava le Atua i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia tumau le viiga i lona suafa. Soifua ia ma ia manuia lo tatou atunuu. Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa mai New Zealand. Se tasi o viiga o lo tatou Atua, tuu atu le mana. Fai mai atu ai le polokalame matagofie a Rito le Ola, ia ua ae malo faiva foi o susuga i le faafeagaiga ia Alesana e tusa ma nei polokalame mai le tausaga atoa. Ia, faaleo ai lava le lagona mai le Radio Samoa, Pulega a le Radio Samoa ma lo matou faatauvaa. Ia, momoli atu le agaga o le faamalo ma le faafetai i lau susuga i le faafeagaiga Alesana Fuimaola McCarthy, aemaise foi le faletua ia Eti ua manuia foi lana polokalame mo lenei tausaga. Se galuega lava e maea ona tatou faia, maualuga lava le viiga e foi atu i le Atua. Malo tapena, malo sauni. Alofagia le Alii, tumau pea lana faaooga ia oulua matua, tusa ma le valaauina, Ekalesia ua galulue Sahapa, maua le filemu o le Alii, se Kerisimasi manuia ma le fiafia Ia aemaise se tausaga fou manuia ia oulua matua ma le nofo alo o le Ekalesia. Saunia lava i le Alii o laolao lelei, tatou te feiloai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua, manuia foi malologa o lenei po. Ia ua maea ai foi ma le polokalame o le Vaofilifili i lenei po, talitonu pe toe lua nai polokalame, 23 ma le 30, pe a tesema le faamoemoe, ia o le a faailo pea i luga o le fogatia mai tamalii o le atunuu, fetalaiga ia Vaivai ma le Malo, Iopu Leaupepe, ia pea foi ia Lofopo o lo o sausau mai Melepone, ia atonu o le a malaga mai o ia le alofa o le Alii mafuta i inei i Aukilani. Ia manatua pea le Maota na i ina i le V sa Alii-moa, tulou le afio a Lofopo, ia alofa atu. Ia malo lava ia i latou galulue mai foi lenei tausaga, ia e le o tuufua le lagi. O le a lava se mea ua outou faia, galuega lelei mo le viiga o lo tatou Atua, ia e faapena foi ona faamanuia mai o ia i luga ia te outou le aufaigaluega paia a le Atua, le atoa le atunuu o lava nai alo ma fanau. Taualuga ai se tautua lenei po, Samoa le atunuu pele, ua ia ou te le i malolo lenei po. Avea lenei avanoa e momoli atu le faamanuiaga mo le aso soifua le Afioga i le Tiakono ia Mordecai Luaiva. Faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei Mordecai, oe o le uso, vaeane le Afioga i le Tiakono. Ui lava ina feagai ma tiga o le tino, gasegase o le tino, ia ae viia le Alii o lea ua aulia mai lou aso soifua i le aso. Ia, molimoli atu alofaaga si o tatou Ekalesia EFKS i Wiri, talitonu o manatua mai foi nai o tatou matua faaleagaga ua tuua le tatou Ekalesia, ia ona o faamalologa e tusa ma faavae le Ekalesia, ia o lo o manatua mai foi e laua lou aso soifua, a ia manuia tele lou aso soifua. Mordecai Luaiva, ia, mai nai ou aiga i Amerika Samoa, Samoa, ia, faapea foi Ausetalia, Amerika ma lenei atunuu o tatou nonofo ai. Manuia tele lou aso soifua, ia ae sili lava alofaaga si ou faletua o lo o faapena ona tausi ia te oe le uso, le afioga i le faletua ia Meleane, ia ma le nofo alo, pea foi se teine ia Filemu, ia ma nai oulua aiga. Manuia tele lou aso soifua i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Nikolao Laulu, faafetai tele au le uso ma le faletua ma le nofo alo mai Sini Ausetalia, alofa atu, pena foi tofa, gata i lea o Toleafoa, uso, alofa atu, manuia foi le Kerisimasi, pea foi ia Vala Tulua Leaupepe, ia tuafafine ia Christina Tanuvasa, faafetai sis, manuia outou i Melepone, ia Sina Leo ma si ona tuaa tina, Rosalia, alofa atu, Rachel Sifa mai Glen ia ma i latou uma lava, ioe, faletua ia Selina Siosi, ia alofa tele atu, ia manuia lava le po. Samoa le atunuu pele, faafetai, faafetai tele lo outou agalelei, taliaina o lau faatauvaa i maota ma laoa o au faamanuiaga, ia lau pule lea, faamanuia le Alii i le tatou folau i aso totoe o lenei tausaga. Ua au muliau lo tatou Atua, tatou maua se Kerisimasi manuia ma le fiafia, ia aemaise se tausaga fou e faaopoopo mai i le agalelei o lo tatou Matai. Tai taloto le auauna, soifua ma ia manuia.